Kipa umin tuni phat imu ho hi muthei dingin jong kagingcha tapon. Jan lhah in bu aju in, chuteng le anina a Sunday ni hin toh kit ahile, mi jouse Christmas kon program boi laitah ahin. Ahinla tuni hi gelphah louvin, Pakai jana chang Gambih Pastor pu ahin, chuteng le houbung houbung a jet le vei u le nao ahin, insung mi ngalma tahtah a hung kalsong, Chahsat langa hung pan a hung Lamka vel a hung ho ahin. Chuteng le achat le dinga kinganse tute chate ho ahiuvin. Tuni a phat mantam tah ginchat phah louva, miho jouse hin ahung dinga kigel hijongle, insung mi ngailutna jal a, nikho thah ahin, Pathen natohna ding ahin, kiladong tampi nadalhah uva tuni a, keiho insung program a u le nao tamtah nahung hi, insung mite kakipah uvin, nabonchauvin chibai naboh hijongleng, chibai khel nabonchauvin salam kahin peuvin ahi. Tuni a hi i program u hi ginchat sanga hi mi jong lhom kasah kit ahin. Program hi aboi lheh jengin, kipa thusei ding jong hi kakiphat lamin program boi jin, tuni a lasa a hung kasopau Jessica ahin, U Thangsei ahin, amani chunga jong hin atum beh in jong insung mi ngailutna jal a hung hon jing kipa thu chom kahin phong kit ahi. Hijeh a chu tuni a hi ahung ho jouse hin nei ngailut jal u ahin, gel leu chun Sunday ni a ibola program agon u ham, nikho hijat um a, houbung program boi hi bang a ta hi mi lunghang tamtah um ding ahi. Chuteng le tuni a hijongle, aphat kahin vet uva tarik 5 chu ahung kitol tol le, ni angin ni chom hijongle tuni a Sunday ni ahin toh kha jeh a chu athi nikho hi kibol le hoipi ham ti chu insung miten kahin gel lhah uva. Ahi chu Sunday ni hi kahin bol ahi ti chu kahin phon lhah u ahi. Chuteng le tuni a hi KCC houbung ho jong houin kai lou leu hela, pan nasah lah u hi amaho chunga jong kipa thu hi atum beh in kahin phong kit ahi. Hijeh a chu insung program nei teng le hin mun jouse atoh kha ahin, tongkha dih dih jongle houin kai thei lou jong akium in, chuteng le program tamtah ni, chi ding ho jong aboi tamtah, chi thei louva um ho jong vana le, hitobang phat mantam a, ahilou le nikho thah manlu tah, ahilou le natoh lungthim diu tamtah phat akile ding jouse, hiche va nang sumang u hi, iti pa kakipah u tam ti hi insung mite hin kipa thu na hi avel vel a kahin phon in ahi. Chuteng le houbung sunga nei le nga ti ho jong houbung mite hon mai ahin, thil ho tamtah ho jong nei hin pe ho jong hi nachunga jong kipa thu kahin phong kit ahi. Mihem ihiuvin kipa thu sei ding atam in, aboncha min kisei le kisei u lou ding ahi. Kipa thu hi alhangpi a kakipah e ti kalval a hi sei ding jong kinei deh lou ahi. Hijongle i kipa ding a chu dinte seite ngai in tuni a hi katute ho jong hi apon thouvin, ka insung mite ho pon thouvin, houbung mite jong pon thouvin, khosunga ho, jet le vei a houbung ho jong mi hon apon thouvin, chuteng le gamla tahtah a u le nao genthei tah a chan gam a hunga ning buipi ho ahin. I vet na hile, lim a thu ahivanga kipa thu jong hi lentah ahi. Keiho hi na angsung uva thusei them kaum pouvin. Ahinla, kipa thu kasei ho hi nahet them lou uva le, keiho hi toumun a kahoulim le, nangho sang kathip vanga hi kadin doh a kipa thusei hi kei hi behseh lou. Kipa thusei jong kahet them lou ahi. Hijeh a chu kipa thu hi miho nasei them ho nasei le ngainom nom um jing, thanop nom jong um, kipa pa jong um ahi. Kei ka o hi ngailou ahin, kipa thusei jong them lou kahin. Thing umlouna gu ho kimang e ti banga chu kipa thusei ahi, lim a thusei ahi, hung pong kha kahin insung mi a dinga. Hijeh a chu tunia hi program ho jouse a hi, nangho jal a Pathen in phatthei eiboh peh uva, lolhing ding ahin, chuteng le kipa thu kasei thei lou tamtah jong um nalai mai thei hi, kamin kahet soh lou jong hijongle, kamin phah jou lou ho lam jongle nei ngaidam uva, hidingin kipa thu kaseina insung mite khel a chan tin mi hin a, kasei khen le ngaidam un, kakipah e. khonglai hon, pachoi la ngaitah a isahpi uvin, achunga kipa thu isei uvin. Tun, sung hondohna, kin thempu, Gambih Pastor pu in, hiche hi aman ahin lah ding ahin, aman hiche kin ahin lah jou jou teng le, chadon taona hi Upa Paokholun, ama jong gotsa nom le ti hi, abana ding kihetsah uvin. Tun, Gambih Pastor pu kin ima tong dingin ama phat pe tauvin ahi e. Pa Hemse le insung miten, hiche milmo sung, angai cheng u het jing dinga, hilai sung hong dinga eihin tem u chun, kei jong kakipah lheh jengin tunin, insung mite jouse kangailutna salam kahin pe e. Tunin hiche sung hi ipi dinga kitung ham? Israel ten jong sung hi abei theilou, amang theilou sung hetjingna in ana bol jiuvin. Tunin jong insung miten lhakehsa, mollemsa ho hetjingna ding le hiche hi ana um talou, sopi cheng le nu le pa cheng ho melmu dinga akoi u ahi. Tuni in nisim 5, alha lha 12, 2011. Tunin keima Pastor Chonkhlam Thangngevi, Singngat Gambih in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng minin kahong doh tai. Sunga kisun ho hi ave pha jin nunga chot, Chonghoi in, in jih doh pen chi, hin sim doh jeng ing katin. Laigilga mil theilou lhakehsa, Jongailhun Khomang Haokip, son of Singkhothang. Apen kum 1916, Matijang, Ukhrul District. Alha lha 5, 2012, 2012 nin ana mollem tai. Ama athi ni hi tarik 5 ajo a, lemna thusei pa ti bangin mi tamtah in tuni Pathen ni Sunday ni tah a kibol atiuvin. Ahinla, ajihpa hin lunggil neitah a ana jih a, athi nikho a kitungdoh dinga ana bol ahi ti lhonin, ama hi 1924 kum in Vompi toh ana kidel e. Chule asatha jan hi 1000 val ahi. Chun ngai, Mongkholhing Haokip, 1932, 1973, 1949 kum in kapa toh ana kicheng lhon e. Lhingdom Haokip, 1946, alha lha 7, 2012, 1975 in kapa toh kicheng in, pa le chate dia puldou banna chun ngai ahi. Laijon Ngaicheng, Gollhang Thongkhomang Haokip, 1951 in apeng in, 1975 in Burma le China gam a achen, ahung kinungle tapoi. Gollhang Paokhothang Haokip, 1956 le 1983, ama hi Mizo gal, Mizo sepai ana pangin, Chassad bus accident in ahinkho ana beitai. Ngaineilam, 1972, alha lha 8, 2014. Ngaitinkim Haokip, 1977, 1979, Milmo Lhansung, Mela Mudin, Janglum song kadoh ve, kum son in hung mang o. Songdohpi, Pa Hemkhose le insung mite, Detlhanghoi Veng, Tarik 5 December 21. Minister Pastor Chonkhlam Thangneo KCC Singngat Dambi. Pathen in hiche song hi kum sotna insung miten lungmon le lhamonna anei jing thei diuva hung kidoh hi koi tobang engse thilha suse umlou dingin tunin keima Pastor Chonkhlam Thangneo in Pa Pathen Chapa Pathen in hiche song hi kitung jing dingin leiset um lai se dingin kalhandoh e, Pa henga tao hiti ve. Kakipah uve Pakai, tuni kho in kasopi Hemkhosel insung miten anu apa ahilouleh asopi u le naote ho, ana bol limsa ho geldoh ding le het jing na dingin hiche song ana phu tuni nisim tarik 5, alha lha 12, 21 kum nikho hin Pakai, hiche nasopi tamtah le insung mite ahilouleh ngaicheng toh tunin hiche song hi Pakai kahin tungdoh un. Chu tuni kho hin naso nalhasa hinglou lhasam hijongleng insung mite ngaicha jal in Pakai, keima jong tahsa dama hiche song hongdoh thei a neikoi jal in namin loupi kahin thangvah in ahi. Hiche song hi Pakai insung mite lungmonna ding le lhamonna a ahung pan jing din nangman songte ho asei kasa hiche leiset hinkho um laise a um dinga insung mite kinepna le insung mite vangbohna achan jing thei uvin phattheiboh in tia hiche nga chu eihu Hingpu Jesu mina katao ahi. Amen. Kipa umin, Pastor pa kona song hondohna kin phatna kisai tan, tuin chadon taona Upa Paolhun Khongsai, aman eineipeh untin, aman anei jou jou le chang le sa, Jeff Kai Haokip, aman phat ahin kilah peh dingin kahetsah uvin ahi e. Kahinnau le kanamnau, ka Pau ka Pathen. Tunin hiche insunga ana mollemsa ho athah a geldoh kitna, lunglai gila milmo cheng le janglum song dohpehna hiche insunga anei thei jal uvin phat masan akoma kipah thu kahin sei masa uvin ahi. Hiche toh kilhonin amaho milmona chule geldohna kin chungchanga inneiten angailu ahung khom jouse, tahsa mihem kahi jiuvin dangchah thei gilkel thei kahiuve. Hiche dangchah te dangdona dingin tuilum sui, tuisa ho, cha ho ahin hom uve. Hiche don ding le nangma anga lhan thei dinga ahin omte hihen lang inneite ahung mipi ho jouse hi, hichana kamau neipui hung kit tah jiuvin jong nakoma kipah thu kahung sei kit uvin ahi. Kahin don diu tuilum tuisa te ho jong hi tahsa dinga damna hiselna ahi a, lhagao va dinga khantouna ahi theina dingin kadon diu chatui te ho jong hi phatthei neiboh peh diuvin nakhut a hin lhangdoh a, i U Hingpu ka Pakai. Ahile, sopi Haokai hi, hun hung chet nailou ahi jeh chun chomkhat ama hi ana ngah tadiu tin. Hiche ama hung lhun lou lai jeh in aban phat chesa pai ngal u tin. Tuhin, houbung le lom ho phat kiti hin. Amasa in, houbung ho hung hen lang aban tah le lom ho phat hen lang. Hiting le hiche phat sunga chun gambi lang hen lang, ting le hoilang hoilang jong le hiche ho phat chu aban ban in chesa u hite. Thilpeh sang ding insung mite jong asang dinga kigo hung doh pai jeng leu chun phante. Kikim kim bai hung ta. Tu Mister Hemkhosei insung mite lhansong hondoh melchihna by Gambi KCC. Tuni i sopi u, i pa u, i pu u, Chingkhamang, chuteng le jite ni, achate ho, abona sagi, ana mo lepnau sunga, insung mi hon, amaho hetjingna lhansong, adonauva hin, houbung miho in jong, amaho ambulance ho hetjingna a insung mihon hiche bel hi neina chinpeh diuvin, Christian Church Sanghoi Veng houbung hon hiche bel neocha jongle kahin pe uve. Houbung ho phat ahi jeh in, Laiveng KBC Central Church houbung in jong tepna akimu jeh in, thil peh neocha khat apeh nom uvin, lekha sunga kikoi hi in neite kapeh nom uvin, kikim in, hiche hi nung lahpeh leu chun, tia kahin tep ahi. Kipa umin, tuni Pathen ni, nikho theng ni a, houbung mite jong boina hahsatna umlou, chule insung mite jong boina hahsatna umlou vela. Insung miten tunia achesa nu le pa, sopi ngaichem ho, melmo song, geldoh jingna, lungsong ahondoh nau nikho a jong, keiho houbung tolsung KCN ten jong dindohna mun ahilouleh thilpeh neocha hijongleh hinpehdoh theina mun kahin lo thei jeh uvin, amasapen pen in Pa Pathen damna pha eipeuva kahin thangvah in ahi. Hijeh chun athil hi imacha hijongleh nu le pa sopi ngaicheng ho geldoh jingna dingin tolsung nuten jong hiche thil neocha hi inneite kahin peh nom uvin, inneinun hung kilah le kipa uminte. Amasapen pen in, tuni nikho vangsetna le lunghemna nikho hijeng jongle, langkhat a chu ka insung uva kanu ahin, kapa ahi, chule ka u te ho ahi. Amaho insung ngailutna jal a, u le nao sah le lhang a hung kikhom ho. Chule hiche insunga ka u Hemchei le insung mite, tuni nikho a hitobang phat pha ho imu thei uva, geldoh jingna lhansong te ho dohdoh theina le phudet theina inei jeh uvin, masan Pathen le mipi hung kikhom jouse kajana salam kahin bol e. Kakilhon chun kei hi nahet lou maithei u ahi. Kei jong kapenna Maokot ahin, kapa le Jamso ahin, kanu le Komnating ahi. Ahe jong um ding, ahelou jong um ding ahi. Tutu kadinmun hi ahile, keiho insunga Pu Lholtong insung, Phaisat te inkon kiloikhomna a chu tutua hi chairman kahin. Abana, jan nung khat a boina tamtah umlou a jahdoh ahi. Pu Telsing insunga chu election kibol ahin, akiboi kit in. Tarik 30 ni chun meeting akibol kit in, election kibol kit in. Hiva chun Vice Chairman in kakai kit in. Hiche kakai toh kilhon chun Chairman pan tuni nikho hi, keiho Telsing insung in jong hung lha thei hiu jongle, kipa thu nan phon ding ahi tia chu, tuni nikho insung miten, Telsing lamkai ho jousen jong, hitobang pa le nu le ute sopi ho hanson dohna hin kipana nan thot uve. Hiche chu hintin, adeh in, tuni nikho a bol ding toh ding tamtah um ding ahi, ahilouleh sei ding jong um ding ahi jongle, keiman jong kanu kapa chule ka ute ho ngailutna jal a chu achin ding uva, bel la la bel hoi pen kan hol hol a kan cho ahi. Hiche chu kaloinu in insung mite la thei khat hung uvin lang, Pakai min in san tu chu pante. Tuna hitabang phat pha imu thei uva, ibonchauva ikimuto thei diuvin masan Pa Pathen kathangvah. Jana le ngailutna tohgom in insung mite aban tengle tuna kin thempu, tucha becha, khomite, houbung mipite, chule hiche insung ngailu a hung kalson ho jouse ngailutna, jana le ngailutna salam nabonchauvin kahin bol masa. Kei hi mi hepouvin nati, kamin hi Tongzalet kahin. Kana penna ka chu Matijang, Ukhrul District a Matijang ahi. Pu Lhunkhomang te toh, hita chu hung kicheng khom peh ahi. Ahin, hui phalou lou anun phat chun, Matijang khu hi huiyin ahin sem in ahile, kahung leng jah thal thal uvin, amau hi atahsa u ajang jep in, ahat jep in ahile, Singngat gamlanga ahin sem lut u. Kei hi kaneo jep jeh in huiyin imut khel jep in ahile, nai lam keuva kachuh kha kit. Kipa min, phat chomcha kalah ding ahin, sot lou ding ahin. Kin loupi tah, Pa Hemsei, Pa Jangkholun, Golpa Grum, ken Grum kati, amin hi kasei, kana sei sei ji. Grum kati, nangho het dingin Thongkai. Amaho ucha thum in, nu melchihna, pa melchihna, sopi chang geldohna melchihna, kilungto tah a, khomite ho le houbung mi ho, tu le be ho toh kilungto tah a nana bol thei jeh din jong, avel in kipa thu kahin sei e. Hitabang hi koi jousen jong, abol jou lou mi kitam mai, abol jou mi ho mai. Hichun Pa Jangkholun jong hi, Pa Hemsei kamu in, tuni chun Pa Jangkholun hoiya ham kavet le le vang kamu naipon. Kakikhenna hon hi asot tan, amel kamu naipon. Jani chun phone in bol in kidang tah in, a-o jong kahet talou ahi. Pa Jangkholun nahi e, nahi lou ham kati, kahi e. Na-o chu ati e kati. Hichun, aloinu jong kahepon, akiletsah kibang in, kahung a va khu, mingol tuna kakitim jeng e. Agom lama gasei ding chun, kasei sao lou ding ahi. Kin loupi tah a kibol jeh chun Pu Lhunkhomang thusim neo chu kasei nom e. In neiten jong aseidoh lou thei. Achaten jong asei ngam lou ding khat kahin sei ding. Ahi nam til kiphat seina jong ahi chun. Pu Lhunkhomang hi mi kitah, mi hangsan, mi pontho, jousei lou, talep lou beh mi ahi. Matijang kholai a chun kapu hi mi hangsan ahin, kei kapu hi Mangkhosei, Kangpu, Kangpu ati. Matijang gam hi kapu Sonkhothong in ana bol ahin, kapu Sonkhothong cha, atahpen chu kapu Kangpu ahi. Kapu Kangpu cha keipa ahi. Kapa chala kilhum tin kai. Kapu Kangpu hi mi hangsan, nui ngei lou e. Hichun kapun apachat chu, Pu Lungkhomang bouseh apachat. Matiang kholai, in 30 a kei a, adang hi mi jong, mi jong ngan ne. Mi kitah chu Lungkhomang bouseh mi kitah ahi. Hichun Pu Lungkhomang hi, tulai a hi lekha sim hon, amaho a profession u chu, education line a lekha sim ho hin, lekha hah sim a sim hi PhD, IAS, ahilou le, anem pen a MCS. Atup ma lekha sim hi. Hichu chu mi kitah ahi. Tute khang a chu mi kitah kiti chu ipi ham, sa ning ding, chang ning ding. Alho ga, atha ga, min nom tah a nehsah ding ti. Pu Lungkhomang chun atha sa lou. Changpang lam nga lam gup ni tabang atun a. Saphe mong mong hi agu adang ho apai mang a. Aphe le le hi akoi a le. Bemtong feet 2 feet 3 ding mo hi nelouva apla abu atama tam e. Hitabang mi chu ahi. Chi achaten jong sei ngam lou mai thei. Hichun Pu Lungkhomang hi mi pamai tah. Ama kona Tangkhul Khongsai in ana ne ne a. Ama jal a Matiang te tah ana kiminphao na jong um ahi. Hichun tulai in MLA minister ho hi na kichai le chasen jong kidon jou lou ahi. Pu Lungkhomang in a chu Tangkhul hon sa beng kong kong a kipu. Khomi hon jong inop nop ma kine. Kei le Pa Jangkholun didi hin sun jong le bu jao louva kakigo hon a, sum a kasuh hon a, kachuti ne en thom ta kame hon a. Chuti ne ne jeng hon a. Hichun kam jong kikhu lou sa ne ne lam kam sung hi, sa chuti nam nam jeng e. Ti chu ahi. Aleitol va hin mi pontho hin, sapthei atun agui hi Banjang te chi gui thum gui li kilhung a, bu asa a, achunga chu jam met chetna. Hiva chu kei le Pa Jangkholun ho achunga kilengna, kikitang le le a, kikitang dia, khat kilou a, kine a. Hita chu inchen nom tah ana cheng. Pasal thing tah, pasal pha tah ahi. Hichun, atu achate hon, ama hina bang tah chun akibol jou poi kiti le. Jole achate tute dingin nommo khan tin, ama hina bang tah chun atu achate kihat jou le, loupi tah a hinkho aman ding ti ahi. Hichun, Pu Lungkhomang ama um ta hijongle, athi nin jong akilha jou poi, muntin gamtin a cheng chavei ihi tah jeh uvin, ikiviltona thei bang tah in kivilto jou pouvin. Hichun insung mite hon ikihetto them diuvin jong kahin seidoh nom in, hichun tunin, aumlou ta ho, um ta hijongle, akina hung boi, Pa Hemsei le aloinu ahin, Pa Jangkholun le aloinu ahin, lungset thilpeh ken jong kape jou pon hijongle kaloinun, nangin nangailu lheh jengin amel la kamu pon ken jong, pon kasilpeh nom e ati jeh chun, kaloinun jong, Pa Hemsei te nupa jong hung in lang, Pa Jangkholun te nupa jong hung in lang, phat achom theina dingin, hilanga hin, nungah gollhang laiya bon kijachat lou hilanga hin, tel tel in hung ding uvin lang, keini nupan pon nan silpeh u leng ti hi kalung oina khat ahi. Hichun lungset tah in, nam nam na, hung dingdoh le chun kipa um inte. Pa Hemsei te nupa la hung ding lang, Pa Jangkholun te nupa langa hung ding in lang, kavei le. Tun amasan Pa Hemsei te nupa, tun, amin in pon mei mei gel po, tun Janglum pon, ti te se hon, pon la pon hoi pin sai pi khu, ti mang mo a, tuna alha kisa ho, geldohna ana kisil jing hon ding, min kahin ti. Tun Pa Jangkholun te nupa. Lim. Ka lim hi kapa hi groom kati chu. Nepali ho hi ma hi. Kipa umin, phat aban manin, ahin nu. Ahi va hung dingdoh chu, Pu Lenkholun, Kipngun Num, kasei khel am, Inpi pu, Haosapu hi, abana hi, sopi tupa, Tongjalan ahin. Ahe jong um diu, helou jong um diu, teni chu, insung mi ahin ati chu, kaphondoh pi hen lang. Ahiuvin, akai hi ahung lhung hi lai in ama phat hi, ani khongai hin tuin, ama ahung lhung tan kipa um thei jengin, tun adang dang phat ho, hung ngaisah u tin. Le kai aman, la khat hung sahpeh u hen lang, aman ahin sah jou jou le, phat hin thum, insung numei ho. Amahon hin kilah uvin tin, amahon lah jou jou le, Pu Onkholun, Dopkon Inpi pu, abana, Pu Ngamthong, Matalam Blen, aban mana amahon phat lah kit ding ahiuve. Kahung phat chat, ikikou phat na kaum lou chu, kiphat lam kasan, amo mo mi kiphat lam seta kahin kei hi. Jam kajam a, jam ijat cha seta jong kahin. Kiphat lam kasa lheh jengin. La chu sah ding chu aum sau sau nan hijongle, amun le phat te kitoh jong hi. Isah kom kom ji le, phat ham kati. Nilhum ngailou Zion khopi ti lai hi. Guitar hi, ithem khat ipeh le koi ba kichou tong akilou in. Hijongle, bol thei thei nin bol kati na. Keiho ni online nunga gon ho la sah kona thusei dan hile. A o a ngailou na thun nei ngai. Ihem ta ko a hung isumo khang la bung si vei dan nei nei gian. Hiti chun aphat phat na nei ngai pi lou chu ka thip jeng ding ahi. La so thip le thip lou hi angai ho a kingai bou ve. Chin sang kate. Ka hem sei teni hi kichen a hung kana chi chu ka gel gel le. Ka ha chate ho ni ti tim dam tin kimu nom kin hanang la lo pha la chu kimu tan tin ipi phat nu sa hin ti ki bin na tin. A chate ho nunga go hong me ta le kilom in. A lo hing he hanin. Kichenna lai ka sa tu chan a hung kikhen kin a boi a boi. Amani hi pani sa. A bol hung kia nei la ka sa lo chum ka sa. Kipa piam he jing chila sang. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiin kama kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng un lhatsate, kei dia jong mun umna chu kama chun. Ka ngai tave, ka ngai tave. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu kanom ka lungkham banna dingin. Ahoina sei joulou gam chu. Thisan in a Thongtai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chul kit tei ding ahi. Ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Lungdei lhakdam te lenna mun. Thun thei lou ka dipdam e lhandampu. Nei sil theng in lhagao in nei pui in. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai nge. Ka ngai ta ve, ka ngai ta ve. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin, mu ka nom ka lungkham banna dingin. Ka kipah e. Program aban banin, uvin. Panin thu, insung chanute Lamka langa ho piu den aban ta le, Pu Onkholun, Dopgun Inpipu ama hung hin den aban ting le, Pu Ngamkhothong, Matalam Len, amaho chang chu, kei vel din louvin, aban ban ahung ding ahiuve. Pu Mantam tah eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pe masan ahi e. Tuni nikho hin kagel le kakipah in, langkhat na kagel le lungkidan jong aumin. Sopi u le nao, nu le pa ahung khom ho jouse jong hi ngailutna jal a hung kalsong hi soh kei uvin. Ilunggel ho hi kimu thei hen lang hile. Tunia hi achesa inu ipa i u te sopi ho chang toh ini lenkhom lai ho igeldoh uva abang khat chu lunghel, puldou lhase ahilou le kipah jat jat hi i um diu ahi. Kei jong tunin kakipah mong mong in ahi. Ajeh chu, ka u teni in mi tamtah hin lhansong ho hi atung nom in koi jousen atung doh pouvin. Hitobang tah a ngainatna neitah a sum le pai tamtah, tha le jung tamtah senga ngainatna neitah a hichea kanu le kapa le ka u te ho le kanao te ho ngailutna jal a hetjingna song adohpeh ho hi kagel le thupi jong kasa in kakipah in keiho chanu te hon jong kouna lekha kajah u chun kamu chun kakipah mama uvin. Hiche song kidoh ka u teni thilpha bol le naphatoh ho hi kakipapi uvin, kalung u among in kalha u adam in, tu chungin jong hung soh kei ding ti chu kalunggel u ahin, chanu te ho jong hi lhahsamna tamtah akinei in, ka u teni gimna ho le cholna ho jong kakithopi jou pouvin, tu chung jingin jong kathau anom soh kei in kakipah soh kei uvin, kahung soh kei nom vang uvin, tuni hin ka u Hahsi hi ahung thei pon ama jong boina anei jeh in. Hitobang tah a ka u tenin na atohna hon ho hi Imacha kithopina nei jong hijongle vang, kakipah uvin, thilpeh neocha cha hi kachang chang uva jong kabol thei u ahin, hijongle sopi tam jong kahilou jeh u chun, len henla neo jongle, kithokhom dildil u tin, thilpeh khat bol u te ta chu kahung kithokhom dildil uva. Kau Lhilhing, Kau Nining, Kau Sisi, Lumboi, keiho chang chun tuni ahi, insunga amulimsa ho het jingna dinga bel khat kahin pehdoh nom u hintin, chubana chun bel chu nahin chei uvin lang hung dingdoh uvin lang. Ka u teni in, hiche ngailutna jal a henu le hepa le sopi ho chunga nana phatohna hon le thil loupi tah nabolna hon, nakisunna hon le nakisenna hon ho, sum le pai tamtah nasuhmang ho hi Pathen in ajat jat in insunga lethuhna pe hen ti jong chu kaphondoh nom in, tuin ka u Sese le ka u Kikim hung dingdoh hen lang, hiche bel hi ihung sanpeh u le kipa um intin, asunga hin hiti hin kan jih uvin. Chun le jo Laijon Ngaichang Lhakisa Janglum song dopina hetjingna, by Chanu K, date 5 December 2021 Sunday, tin kan jih uvin. Hiche hi lentah jong kabol nom u ahin, lentah kibol hen lang hile, alet behseh na jal a khu kikoi koi jing ahin. Hiche hi, bu le me sa nga atui tah tah nahon ding. Ka u te hi na vahva set set ding, ading set hi. Nahon pi jing te ding, na vahva set set ding. Kakipah e, eiho phat chan chu ta. Ngai jong le phat ho damsel a, mangthei a Pathen in jani phat chan ho chu ivet a le tuni nikho hitabang phat hi tuitah a iman ding hi tahsan a lam behseh lou ahi. Ahin phat hoitah a mangthei dinga phat pha eimusah uva i Pa Pathen thangvahna ipeh uve. Ken jong, hiche, kapi Mongkhojing hi, kalonu, keini kakichen kum hon mama a chu August le September ham. Chulai tah hi ama hi adampoi. Adammona chu hitabang hitabang ahi ti kajah phat in kei jong, Lamka la kajin pharmacy la alen pen Loma ti lusei ho khat um. Heu, kapite ho khat hitabang thinglhang a alukuna hitabang tabang aum e ti hi hoitah a kasei a kale, gal laiya kimangcha ho lou angai e ti. Kap thum i chohsan. Kap khat na chu 30 thum man e. Pharmacy dang a chole chun kap thum hi 100 alah diu ahi. Ken 30 thum bou kalah e ti. Ajeh kapun, matiang ang kadal jal a kale. Loni kalhun a khun Pathen ni ahin. Loni kalhun a khun chomkhat kakingah phat le, Kongkhai, Vompi toh, Vompi thang ho ha itiham khat na, thang ve a chena Vompi toh kibolna thu ho topna la sei kati sun chomkhat. Ale, ipi kina hung nahem tile, kapi adampoi tiu le, chea chu kahung e. O, Pathen a kavuidoh tau chu. Matiang chu, jot, kajot lulu hel tai. Ahivang, kachen, kahel. Adang sese chun houin lang a jun. Thathang hi, ana kam hi lu ita, damlou khat nei ti nem le ti le. Kadammo thima ati. Hicha, ama kaloinu hi anu, ahung doh a kipat a anu mu lou e. Ama chu hiche chunga chu ana thi lou tan. Ama chu imacha ken jong thilpeh jong kabol man pon, imacha jong kabol man pon. Kapu hi le, hiche seinu kha ingate. Thathang hi, Paothang hi, athi ni chu keini koma jan gei a, keima matiang la che katin. Hilanga pu ding thil poimo mo ijat ham khat, gapu masang e ta che ahi. Keima hi, PWD a contractor sese chun, work khat kakichu in, hichun a person kakihou le. Chulai tah chun hui le go kitho, go jao lou. Hui gum a aleng in, Churachandpur town khopi chung lang khu, vutvai khu chu khuti len jeng. Song chang ho hi min ase tabang a hi, langmo cha ging lang lang jeng. Ahile iti dan a tuni tu thi khat boi te kati ka loi pa ho. Ataban nilhah in, keiho chu kai khen uvin nilhah in kati le. A u nu hi ana um talou in a, nunu lam kati le. Phai langa ka pu te ho khat, chapon, ka pu te ho khat, ka pu Thathang, jan a eiho in a um pa chu athi tai ati uva le. Hijeh a chu che ahi. Kei chu ka lung adon, ajeh chu Meitei pao la helou. Phai sunga u le nao, chuti uva mi ti la helou, mi khat chu. Phai a achanga che ding chu. Ka ti thei jeng, khu ka thei ve. Ahivang hijeh chun, ka paneo ta ka naopa hi toh, ama toh ana kilhon, ati phat chun ka lung amu ta. Ahile Thathang toh ka chung ta, thomang hi ahi hile. Mi fel, khohsahna neilou. Thingnoi a tabang va hal lang sun le jan jong le khohsahna neilou mi khat. Mi gum khat ahi. Keiho, kisun la kache chung chun, asil u chu jang sil tabang khat um. Hijeh chu tuni hi, Nu Tinhat te nupa hung e chea chu ka chu. Chanu ho, na kin niu khat e jin, ti chu kha dinga matang khopi ho toh ka hol uva le. Thoma chu, ana kitoh kap le asi ne na mun a ho ana chan e. Ahile meithal keh hi ahung vang ka aman hin ko in ka che uva le asi chu ana kijam ta. Thoma hung chan chu hitabang mihing khat chu thingnoi songnoi a, min asa khat ahi tia, abul lang chu kikop, nasatah a kikop, kipol kha kilou jeh chu kahet chan kasei nom e. Pau Thang hi le, Mizo underground ho aga che le, Myitkyina langa kona Mizo ho chu ipi iti ham, hung kikhen u, ama ama hi Lamka ho jong koima cha don talou. Aloipa khat toh, malai peh lamlui ho an jui hon a, ahung lhon an, jan lai in. Mu phat lhon khat hin, petrol max kide bang e ti chu. Kahung hon le, song khat, te khat hi, ana chan sel in, sun la ana bang jeng. Akoma chun chom ho tu, kicha hite kati hon le, kakicha hon, kakicha hon. Ati, hiche toh aman asei doh na chun. Chua chun amaho hi, eihon het phah lou vanga, Samson banga training chu khat hi ana che dan ahi. Heu, Dollakaih Cinema Hall khu nikhat kila han kiti le, ijat tobang alut dan ti ho i dong. Ati le, tha tha jo pi chu ken helou kahe khai be tobang iti kibol ham ti jong kahe khai e kati. Nikhat tu ma hi, chu khu nikhat tu kimang le kanung tin asei. Ajeh chu thil chom e tan, tha tha chu kasei doh nom ti jeh. Kapu hi le, kalung ase mong mong e, mipha ahi. Ama le chanchin seinan, kanu hi jou le a kagin nauva. Jou mi a an men ati jou. Kadei, kadei, an tin, a le, ipi tham kati le, hiti hinte ti, kachom tan, kachu lhai. Chuban hin ama hin, phungtha kachen lai ti chu. Kabepa toh thangkhong kabol lhon a le, kaven lhon a le, ngalchang tugup khat, ana oi. Chuchu ken nu kahin pu. Ama la chu in langa ana chin, jite ni ka kun lang. Isa mula khun ken hin polon te wa khun kihom u tin. Puya u te ka tin. Ken la chu, a ken khat a chu, a to pu ro khu. A chu cha, chi pa chu, chi ro lo, ama chu a nga nga da ne. Ka su ro le, ka ve le chu, a king la khu a tu khu lang ka mu. Ipi hi kinga nga da ho ti kiong ka chi pe a le, khu pam ka ge khun a na uicha nan. A le ka lhun a ka le. Ama inpa chu ka se ha le. Ama hei ti ju ana ben le. Ani chu se sa. Amaho asa se ju ka kham behseh pha chun. Ka tha chu behseh ka lu ma kan le. Asa ana sun u hin keima. Khu ana jing tan. Asa ana lim bol ana sun u. Hichu chun ka kham. Khu ana jing mang ke ta. Hichu khat ahi. Chule mati anga loi pa phat khat in kin bom khat ka nei. Bom khat ka nei chu ahi. He pa, he pu, nang bom chu ka kah u tin nga ka kah u te tin. Keihon nangma na lut sah ponge te, keihon lut nau nge ti. Ale, he chun, ale chi ta do ta ka chiu le. Aran chu, hilai hi, tu le le, hiva pa na lam thum, ma um, hichi, ale, hichi nui langa hi, a ku khat um. Abom a ha a kah u a le. Anga ju si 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 noi langa chu kithun lut. Hiche noi langa umna chu, alo ho chu alut uva le khat chang, anoi langa lut lou. Ache la dung ha amel le khat chang mu lou. Ale kei ga li, li ti, ama chun, atu ti li chu ahet thim ka he ti chu. Nang sao tah khat hi, ale ma, amang a si hi ma, aling abol a, ha chu, akichoi sa kon. Hiche noi langa chu alut na chu la, ga chang kisung lha na bang. Cha chu, akhao a chu, ati thi thil, ati thi thil, ati thi thil. 47 ka thil doh. 47 ka thil doh. Chung langa, O ka nao Lhumang, kiti khat ka o hi khat ka ja. Ala chu he chu kei a. Ka twipu a sot behseh phat la chu. Athi tan le ta ka u te hoi ka in la le le nan sei. Ipi ati ama chu hilan chu. Akap. Ka ga che lou le, ka ga din doh a le, twi, amahon mol gu ba, in pi vi chu ka mat, amahon i kei doh. Nga chu sim uva le 47. Hijeh chun, kei chomkhat ka tu nu min kei ga lut kit ta ding e. Ka lo chu alut nu a, hiti e ti umdan ka sei le. Hijeh chun mi khat hi, athanop kan a ga lut na le ama chun khat an puro na le. Kei ka lut kit na a lai mama chu ka thol lut jal a ka thil la, ka thil tun phatan te. Ka tin. Kan kei lou a ka hung doh a le, 52. Achang le le, chang a chu a la chu, chang le le chu ka kipu lou. Ka lo hon, khat a ka la lou chu hi, dang si chu lut jong lut ngam poi. Hichan gei chu ama, thil dang ima, ama jong, ka kiha ko hon hi in, phat khat nai kop khom na hon a chu a um chan ho a sei na chun, hichi chu ka het. Ka phun nom nom e. Chukit le, nilhah khat ni, hilai, ipi ham, hilanga hung lou a chen masang nau chu, hichi, thingnat kel langa, pu a chen nau. Hichu a chen nau chu, nilhah khat ni, ipi ipi ka bol ham. Thing, kum in thahsa dia tin, kum ka sui han, kum ka sui le. Kei sui ho chu ama le, adei thei, kikha lai ho. Ja, ja ram ka sui ta. Nilhah khat. Ni son din, din ka son a kan le. Ahi, ada bul che ni, amei mo lai hi. Ahon hiti pi khat khu um in. Hepu na hi, ana hi ipi ti ham te. Amana, ka tha hi chu ati. Ka hatna hi chu ahi ati. Kidang vang kidang ka sa thu hi. Mi la la, khopi sung khat na um hen lang hile, ichan gei khat na, amin kithang thei mi khat na. Kei jong ka pu hi, ka pi la phat cha um talou jeh in, ka lung asim mong mong. In langa nahung ding ahi kati le. Ahi ti nacha, atah pen, hia, sile phale, Vei khat cha koma jong hapta khat ve um ing ti le hela ta e a ko le. Ale hung ta tang u ati ka kilhon. Hijeh chun lha khat beh nom le kati le. Kei jong ka gel a khat le he pu. Kei jong le ka kipah lheh e. Inla na hung le kati na hung in. Bong khat la ka vah ding nate. Bong khat, bong go sang khat ni ho khat ka chon. Chuchu, nang ka vah le ka tama, akipah lheh e. Hiche ken jong thilpha ima ka bol dan ka he in. Ka pu chunga hichan gei thil kana bol kha chu, tuhin ka gel a le. Kipa um kasa lheh jeng. Ahin, sei ding tamtah um nalai jong le, amasa in, keinin jong, Sese le Kikim ahin, Lulun le Titing ahin. Amaho chang chu mun khat a ana um bom ta diu henlang. Amasa in, Ngailhing chate numei ho, aji neisa ho. Chule, Lhaining chate aji neisa ho, amaho changin. Ka pute insunga hin, athisa ho, geldohna, sungkuna chunga hin, keiho jong, bel khat kape ding ahi tin, malam ni chu chu, ama hen pen ahin, kei chun la ta pen ahin. Anu le ni pate ho le, ama hung kin doh a, ka pute ho nan ti phat le, Kikim in chu chu la hen lang, si phat le chun, Lhaining chate ho le, Vakholam chate, Ngailhing chate ho si chu na hung din, na din u ngan te. Na hung ka na ni ta. Imba. Hiche achunga kisun hin na sim sim tao. Na sim han na. Chunga kijih hin sim kate. Ka mil jou lou ka pu le ka pi hetjingna dingin, nalai gilga nu Ngailhing le L Lhaining, lai gilga natute chengin, ngailut vetsahna in bia kahin pe uve. Tun, keini jong, numei pon avelpi ding, pasal in pasal pon asilpi ding, nga program kagon ahin. Vakholam nu hung don lang, Titing le Sese, Lulun le Titing, Titing le Sese, Titing le Sese, hung ding don lang, Lulun le Titing hung don, vei khat bol bol tau te ve. Hiche chu akichai chai le, eiho phat, kei phat man na chu achaina ding ta. Keiho phat akichai lam le Lhingneo in la khat hin sa hen lang, hiche chu keiho phat chaina tante. eipeh Pathen kahin thangvah in ahi. Ading no jouse hin thilpeh khat anei soh ken kei vang ma kapeh ding kanei hi in. Hijongle puna kisei lou le, iti kisei nalai ding ti hi. Tuja nang chu kakigel lhah in ahi. Imalou beh in kakigel khen in. Ya, min behseh pouvin ahinla. Thongmang kiti pa hi kei toh hin ana kikop kahi. Kolgam a pu, kasim gam ten kei a hon kakikop man a. Tuna hi kasei lou le ti la kasei dam kati. Pa jong chu sol he jeng ta jongle na nga ham ham uvin lang. 76, 77, 78, 79, 80 chan gei ahi, ana kikop kahi hon e. Kei jong hi anana kapa thi le hung kinungle lou ding kahi. Kapa thi kaja phat jong kahung kinungle. Ama hi Pathen lungset in, apholanga kampeh lou chun athi amang a kija hi nai le, ache, ache le, che mang pai ja le. Thongmang teni kagel jehna kahi le. Ama hi kinunglena lampi anei lou ahi. Ama kipen hi, abul a hin pen lang. Ama houlimna, kakihoulimna na seina hin. Matijang a chen lai va khut suia kipen sa hi, alung hi iham khat tia. Che che kom tu che che kom, hung kinungle thei lou ahi. Ti khat jong hi kamen doh le. Ahile Tuilen pang langa inkote ho koma hon nam le le a. Ahile kei jong ka che mai Khamti na lhung masa. Kei hi Khamti a veng chom langa lhung, ama hi veng chom a lhung. Ahile i hung ti ka nam. Police a family land a hon ka gam bom hon in Khamti a, family land, police family land a hon kam bom hon in. Kamna pa hon chu Pu Pau Yen Kipgen ho khat ahi. Ama chu police ahi. Ama vena chu kamong thinggai hol la hen ti thinggai bol a kakun ji het na. Abang le hoilang lang abang le tha jong ka kam ji het na. Abang le bo chang ka tha va ka ju ji het na. Ai ti bi jin kam ni. An nei dan dan ni ka kise va. Ahile ama hi iti dam min jong anuisi ti me ti dam. Phungmin suna lou a. Inkote ho, uite ho, kani police hin, si huyang kiti. Ama hi phai gam mi hi tia chunga hin, piam an si ta chu. Ahile kei Pu Pau Yen in, ipi asi ham o. O tu le, Kipgen ucha hi lama thei lam, chi, chi di ve. Nila khat nei na ka chi kham ta chu. Alang chu sei te lo, chom lang ke khet, sei koi le len din kang i khen. Hicha pen a hi Khamti a hi um nom behseh talou va ama hi. Hiva che nge, hiva hiti nge khat ti ti lou. Lusai khat na hi, en chang a kigo, po ne kigo, be le chi khen he kigo hin te ma hi. Kei jong i dalha ta chu. Ache chung kitha mong mong talou. Kum khat lhingset ti ding ve, kapa jong hung doh pen. Thongmang jong hi, um tapon kiti lhoi lang hi ta ma ti Pu Pau Yen toh chun kamna pa toh chun akihou ni. Ama hin, Pu Pau Yen ati, au pu jong hi ya, he gang na ven dom le ve tang u ti ne. Tu ti ta ta. Um lou vai le tu ti ta chu, ama le hin tin um lou vai le tu ti ta chu me ti chu. Ahile tu phat kum khat lhing ding pi kum khat ti ding ahi ta. Hiche jou pi chu hung nung va lut lou lou ngen. Ahile ipi ta ti ni him kati, ahung kilhon pi chu kasin gam a kihon kan dalha ho. Itu ti ho hiam hole kiti gollhang khat te hung va lut. Ama chu ka ro le. Thongmang hi ti hung hung mo kati. Ahilanga ho chapang ho chi ni mi he kamu an tiu ho hung jam u. Hicha ho, ka ho papi ho, mun ho ka chi uva ka ga tu lu uva ka ro le. Koi mi koi sa nahi mo ka tiu le. Thaman tia jam ho le ti ka he ati. Atu ti le ka tute nahi ti ama na tu tum sa. Akholanga chu mi thingnoi mi vaipoh nahi ti. Ahivang chu tu tum. Ahile, ahung kit khu, kham ahi va ka sei jun sei. Ahung kit khu, Kamte a hi, kei toh kakimuto, kei hi ana chedoh lou lai kahi chu, Kam le vet vang toh kimuto. Ahivang kona chu, thingngai hol a kache chu, abang le song gam a kache ngai ta chu Kam le. Ahile nang jong nahung ding ahi tin, heng u teni nahil le ati kit tai, ahi ta ma le ta. Ichenna lui jong kilha ngai thu ven ta, kache tauve. Kache u le, alou ham le ta khan hi kato. Ka unu jipa Ngungun kiti khan, kipa behseh in tin ko, alou hal thu asi. Hepa khan in lou thing atu nalai. Adang nu atu nalou lai. Lun, akhuto, khuto langa hon. Lou to langa hon, lou ana lou ta chu. Kal chunga, akum lha chu jam mang ta. Ahi thu chu asei te te nei ko. Hima chun, kasin gam a hin, kapi an kom bou man in. Ken ahe thoma. In langa che tate, kati le. Kanom hi, che tapong kati. Solid bengkong hat kapu. Lou le che pong nate. Napu mong mong lou ding ahi chu sei hi. Aval val sei hi. Che ta, nu che tate kati. Che jong le Madiang ma lut tapong kati kei vang. Madiang a chu che nati va pen sa din kichu hi ta din di bola ta din asi ham. Hai lama chun. Asum ngol dan hi, eiho sum ngol dan, kalval dan hi talou pi chu. Mi khat in ahi ma, in be be ma tu tum pu. Ama chu, mi banga houlim bing bong a, mi toh kihoulim bing bong jong hi kit lou. Saphan bel het le kitu. Ja che, saphan lo, ta tu tu tin ni lum tu di ko, ata bang na ko ni. Akipat doh chomcha kipo le gam jang kiti ji. Ma vang ni po po. Ahile khamta pen sa, song gam toh kana chia chu ina ti em kati. Ni kati na. Ana kati ji ko ma ti. Kache nai le. Ngei ho hin, sayu khat nana then. Ken jong anal phe chu kakia tha. Kai ta chu, kajan hina chu kakiphe koma chu kakipa, nangho kholang kalhun e. Ahi ti pi chu. Ahile kholang a chu, angungul ten katu katu ati u, mana chu kasin jouse hin, sumang, sumang ati ta. Kasin baba su kin chu, tu ti ne chu. Sumang, sumang ati, lungset na lungset ti ve. Ama chu, mi tong lou, si bol lou, mi tong kin lou. Yo don jong le, don kum, sa don jong le, don kum ahi ta chu. Hiti chu ni mina ama khen khu hi kagel a kai le. Ahile ama hin, in langa angai chu, koi ham, anaonu, aneopen nu chu, hiche nu chu kangaipi ne, ati. Amin la kati. Aneo hin ti. Kanu thi kum hin, lou ha bol a kabol lou a, kalou a chu bu ni kasa ti chu. Sa jong kaha tha dan dan u ati chu. Ti pi chu houlim je, keini. Jouva in langa che ta te ta kakihou lhon chu, thing hol a kache lhon. Ban kong khat na hi, ja che ta te ta kache lhon a ta chu kakihou lhon. Ahile, kei jong hi kapa thi kai a phat in 80 kum in kahung kilungle tan kan dalha. Ken kan dalha hi Jampang, Thongmang, Dothang, mi thum kan dalha. Mi ni hi athi, mi khat ni hi jang ho tu hun, paralyze ahin. Amna pen sa tamu chan gei hi sum lakh khat an kila, gari an di ja ma van ko te kan. Ta sa dunga vangset gei sin te. Ai ma na na hi lo. Ai ti ho hi. Kei jong Dothang jong hi phat phat la ka ga ti. Ahile, Dothang ja, ahile, Thongmang thi na thi mo kati. Kathi hi ve, kam chung chung ma ki mi ja. Mi khat chu sai na thi de ti kai a chu. Ahile, ningkum kum masa lang pi dam jai ta. Ko lang an ko te ho ten ka ki phone. Or ko yang ta. Or ko, na pa Thongmang hi hoi lang a ki ta mo, kati. Ve he pa, ama hi, mi khat hin lou a so. Lou a hi gamsa khat hung lut. Ama hin, ho theina ta me kila na ho ahile. Asai chu hungin, amenin athatnin, lou pam la le mongin. Ahi chu, an nei ten wa thei pha po ti chu. Ahol u le mu te hi vin. A ui nu sang khenin, a ui lai chu, a ui na lai chu ka ve vin ai la ma chu ne hin thu chu ba bu dan ta ve, ati. Ale keu le khe MC ten Lamka kimu tun. MC na u hi ti ti khat ti hi. Ya chu lhan su na ro jong le, na ro thei ta chu le. A ui na khat na bol, nu ma jong le na bol thei ta ti hin. Ka lha na le, tuni hin na bol doh na le. MC chu mang ka kipah na. Yin a mi ti le, an sung mi la la hi, kei toh na kikam lu kha pen ta kai hon. 80 kum a jung kikhen ka hon. 80 le tu ka jong me me ti pu. Tin ka gel le. Ama hi, iti ba ha. Chi chi kum, chi chi kum kinu lia tang a ti hin hu hi anei lou hin chi a ho na pen ta na mi. Hi chun an sung mi te hon, tuni chan lia ama ne jing na diuva na bol doh hi. An sung mi te hon chunga ka kipana thu kan phong in ahi. Ti chi in tin, achom lam ta ka sei hi, shortcut ta sei hi chu vang tam ta mi chu chu kingaidam te ka sei nom chan chu tan ti. Pu Ngamthong a konin tuna ana mulipsa ati in Golhang Thongmang hinkho aman aning kau hai tan si chu tuna boncha he su ke hi vin ting la an sei masa va hon jong. Hichi hi tuna amaho nikho a chu phatecha thil hoi an sei hin, apha thei jingin. Tuna banin, inneite phat hin tin, inneite ho phat hung kichai chai le, pute phat hung hin tin, hichu bana dingin ni heu, ti. Ka u toh, ama masa dam kati le, ti jong in sei masa in. Ai pi jong le. Tunia, ana um talou, i ngaichang melmo dinga lhansong dona program ana kigong chu. Mi tamtah boi ding ka tahsan in, u le nao, sopi sanggam. Tua, chulai muna hung la sese hi, ngailu chang se nei ve ti ka he in. Nangho jouse chunga kipah in, nangho jouse jal in Pathen ka thangvah in ahi. Hiche kin hi mi acheng thei te chun, khat athi le athi jou le, lhansong doh bol a, abana athi kit le, hitia chu abana bol kit ahi. Keiho hi katah jou hih uvin ahile, alom changa hi kan bol uva ahitan, tuchan a hi, kan bolnauva hi, Sah langa alom changa kabol u, lhang langa alom changa kabol u ahin. Athi ding sese kabol doh ahitan, tua chang sese kathi talou diu ahi. Hichu ahin, ipi jongle, hiche hi mi nga, mi gup mi sagi ana thi kahi tauvin. Hiche chungchang a hin, jouin kapa umdan ho hi, nan sei jou kei tauvin, kaloipa, adeh deh in, kaloipa, aman Gurung iti hin ken Dole kati ahin, kaloipa Dole jong, katen, kapa toh, kapa umdan ho an sei tai, kakipah lheh jingin. Ama thina hi kum 88 vel a hi thi hi ding, thi ahin, atahsa kum hi. Chule, kapa hi jouvin ahin sei tauvin mi pontho tah ahin, kanu len athi, kanu masa chu athi chun, athi kum chun lou hi ching lentah ni alhou uvin. Chua chu, lou pam a pat a chu thang kamu chu thang chu tama tam ahi. Chuchu kanu len athi jou hin kapa toh chun thang ve chun kache lhon in ahile. Kapa hi chunia kapa umdan chu kalungset mong mong tong kageldoh nalai. Kap in lhung kei jing hi, lhung kei a chu. Chu thangvet toh ache toh kathu hana sa o jong le, a o hi jong le, hitia chu lunghel tah a kam hung kia um ahi. Hichun sei ding kathei pon, chapang neo cha khat kana lai den. Chia chu, kapa koma chu, "He pa, kam hiu, kam hiu," kati chu, alhung kia sei. Adang chu kasei thei. Hitichun kanu angai dan le, kanu pu le do dan chu, nasatah ahi. Hiche hi, iti le, kapa lungdamna kha hi um thei ding o ti hi kagel in. Chapang kahi chun bol ji kathei poi. Ahin, kanu, kapute mama hin, kanu ding khat hi eipe kit in ahile, kakipah dan an kidang ahi. Hichun kapute chunga hin amasapen in, kipa thu sangtah in kasei in, kapute le kapi ho ahung sese in dohpi uva lungset tah in, in din dohpi uva lungset tah in. Kapute, kapi le, sina ho ni kapute chu. Hi kapute hin, kanu jong eipeh na ban uva, kapa puidoh lai tah, kanu puidoh uva, athi got lai tah jong chu kanu khat eipe kit uva ahi jeh a chu amaho chunga hi kakipana hi chung chu ipi ham, excess ahin, hijeh a chu amaho chunga hi kipa thu kahin sei ahi. Chule, kanu le hi, kanu Thingdom hi, hiche kapa alunghem lai tah chu hung lut ahin. Ama ahung lutna hi kapa hin, kanu len angaina pa chu kichol jing a kahet chu. Chia chu kakipah ahi na. Hiche chu alunghei jing, kipah jing, amil thei lou va hi, um a kahet jeh a chu, ama chung cheh uva chu, kahin dingdoh sah a kipa thu chu, tia la kahin sei ahin. Hiche chu, kanu len toh hin, ana kichen jou hin, ka u Thongmang hi, keiho chapang behseh kana lai uvin. Ama chu ana gollhang tan. Hichea chun, got jong chu kiha pop behseh kha lou ahin, khang kibang mo behseh. Kana ha het poi. Ahivang ama hi kahet dan a chu sakap them tah ahin. Mi paolou, thagum nei tah ahi. Tha hat hat ahi. Chu thagum nei tah ahi. Hello. Ama in a pat a potdoh chu 1975 hile kilom kasah in, kagel dan in. Program a kajao ho. Apotdoh chu Singngat langa na. 76 te 75 pang pat. Palen te sungdonna khat a kache. Hi chu kahe tapon. Ama jong hi Jolom phat in call nyo. Het dinga chu ka neo mama ka chingpa chu le, akhut, akeng ho jouse hi mul leng lung ve ta. Keima hetna na, mul leng lung ahi. Ama kol langa ache a, ahi man keipa hi, chepa hi, kalungthim uva hi, kichol lou khat na insungin, ka kona nau khat chu um ahi. I upa khat, i sopi khat, gache mang jal a, ageina jong kihe louva, gakiung gakikholdoh jou louva, ahilou le, alung jong kiphang jou louva, kium kiti pa hi, insungin, akipona pen tah le, ipi ham mi hilou akisahna pen tah chu ahin, i lungdam thei lou ve ahi. Tu chunga hi, ka u teni in hitabanga ama lhansong jong do dinga ahin got lhon a, hitia chu lhansong jong i do tah jeh uva hi akit le hin, i lungthim khat hung mu dingin ka gingchai. Ajeh chu achunga hi imacha ana kibol kha lou ahi. Tua chu alhansong jong kido, athina jong chu kihe a, alhansong jong kido lou ahi tah jeh chun, hiche lhansong a kona hi Pastor pan i seipeh bang uvin, lungmonna khat chu hung um tante ti chu kakinepna khat chu um jeh a chu, chu kahin sei ahin. Abana ka u Paothang hi le, Join jong ahin sei uvin, MNF a ana pangin, mi paolou ahin, Assam hi chan a kihoisa u ahin, Assam, Assam a, numei ho tobang a kihoisa u ahin. Hiti chun Assam kibol a kiti jong le nom louva ana um ahin. Chule MNF a ana pan jou, ana pan chun amaho chun Assam kibol te tiu hi di he ti le Assam chu ahin bolpeh uvin. Chule, lekha jong ana kisim khom in. Hiti chun thu jong hi sei behseh louvin aum in. Keiho hi akam lhom te mong mong kahi, thu ima kasei ngai lou. Ahile, kidang tah khat a chu, penthahna hun anei in, hiche a penthahna anei chu kidang mong mong ahi. Paopao Thang in, Pathen a penthahna anei a, houin ahung kai a, la sa mong mong a ahin sah thei kiti chu, kidang a kidang ahi. Thil kidang lah a, kahet lah a khat ahi. Hichun, penthahna nei in Bible nasatah in asut in, anao kai vang chun, kei chu eikisonpi in, Boi, Bible chu lai nasei hi ipi ti sei na ham, ipi sei na ham ti ho hi, kholchilna chu tichun anei in. Keini lhagao lam a chun nasatah hin, kana kivop lhon in ahi. Hiche kakivop lai lhon chun, hiche laitah chun ahung thi khan ahi. Akhoh lheh jengin, apu, kadoh lheh jeng uvin, ajeh chu, jinei chanei jouva thi hijongle chun thukhat hikit ahin. Ama hi athi a hi akum hi kum 26 vel lai ana hi ding dan ahin. Gollhang hoilai tah a chu, gari accident a ana thi ahi. Hichun athi chungchang a hin, tuni hin ahung pu in, Kamjong bus a thi ahin, hitia chu government a puhlhah pei a phai a postmortem abol uva. Phai a pat a chu, keiho Mateng gam a hin pu ding kiti chu thil bai hilou ahi. Jeep a um lai hin jeep a chu pu hung ngai ahin. Jeep jong chu nana alhung hi ding ahi. Chulai lah tah chun keiho jong, kei jong Ukhrul a ka um lai school kai lai ahin. Ukhrul a pat in kadal suh in ahile, phai chu kaga pha man tapon, Litan a kapha in, Litan a pat chun, in chan hi kahin jui in ahi. Hiche lai kasei nom pen tah chu, insung mite aum sun sun chun, phai langa hi midang jong thi ahi jeh chun, khulanga chu vui dan ding ti lunggel anei uva ahitan. Ahin hiche lai chungchang a hi, ka u le sei, inpipa, naopa, ka u le sei hin, hichu kanao chu hithei lou ding ahi, kakho a kapui ding ahi, tia ama hin ahin kipuh jeng ahi. Kangaito le ama chunga hin kalung hi adam mama in. Tunin hung le pha ding ahin, hung man tapon, tehnat jong bei hita mai thei intin. Ka u le sei jal a chu, Mateng chan gei chu kipu a, sun jan a kipu a, khulai mun a chu kipu ahi, ti hi. Ahi jeh chun, ama umlou hile, alung jong kimu talou ding, phai a jong kivui ta ding ahin, ahung lhung in, nupi upa, mi jousen akah thei chan akah in, kachang lo thei in alo in, la ala choi thei in, ala choi uvin, hiti chun thil tamtah hi akiu chimseh in chu akipui thei ahi. Hichu, u le sei jal a jal chu, u le sei chunga kipa thu avel vel a kasei ahi. Mipi alaina lou kium pon, mi jouse alaina in. Hiche alaina dungjui u chun, la abol te son la abol ho chu, U Thangsei hin la ho chu asuto, asuto in, tua pu la pa lang in be hin, chu hon kisa thei lou ahi chun. Ache alas bol ho jouse chu agul gul asuto, asuto in, hiche chu eiho la sa ahi sa thei ding in abol in. Hiche pa chu, chini a, chulai a chu kana sah lhon ahin. Tuna jong hi U Thangsei chu phat le chu isahpi kit diuvin, U Thangsei phat kitna kahin nei ahi. Le, hiche bana, kanu nina, kanu Lhingdom hi, ama jong hi, anat ho jong hi hasei thei, hasei nom behseh lou. Hitia thu thu jing tabang hana anum, anat pa hi ahi, jan man, ken ka u teni chun jan nante hijongle, kei hin jan man be lou be a chu, ana thi kha hidem ti hi, kei kakimo channa pen tah chu ahi tuni chan gei a. Hijongle, ka u teni ka dang in amani jong bol thei chan ana bol lhon ahi chu kahet jeh chu kalung ana dam in. Hiti chu ahin, kanao Ngaitinkim hi ale, kum chapang chapang a thi ahi. Hichun ama hi akhang jong ana kihasei thei behseh pon. Ngaineilam hi, ajinei ahitai. I sopiu Chongloi te toh kicheng ahin. Akichen vanga chu ipi dinga chu hiche lai a hi tunia hi ama song jong chu kido ham ti pa hi mipi tamtah lung theh ding hing chai in. Chinganei lam hi adam mo a chu kei koma um ahin, nasatah a, a u toh kapui le hon a kajan le hon ahin. Cancer ahi a chu, kijan jou lou va thi ahin. Ahin, athi hin, adam mo chung chu, chung in jong, an kote hin, ahung ve jou pouvin, polang ahi jeh chun ahahsa in. Chule ama hi, ajinei vanga hi, sa kithapi man lou, ani hi a chu insung mi tobang kisim dan a. Hiche a chu tunia hi insunga chulai muna hi, alhan sung dona lah chu kijaosah ahi ti hi, mipin ihetpi diuvin kadei in. Chule hiche a hin amaho toh kinelna, kinelbouna imacha aumpon, amaho jong akidong in, amaho jong kadohpi jou lou diu ahitai, chulanga chun ana gom jing uvin, ati jeh uva chu, amaho kona permission akimu jeh a chu, chulai a hi kidoh khom ahi ti hi, mipi ho jouse kahin hetsah hin tin. Hiche chungchang a hin, ka u teni chunga hin kakipah lheh jengin. Ajeh chu, keiho jong hi, amun hi anei vang hin, ka u teni hi natong hat le, lou kon hat ahi hon jeh hin, keiho amo um mo toh hin kihouna ding phat hi aum behseh, anei behseh hon poi. Hijongle, anbol hon in. Tuna hi, Mulimsa, ingai chang si, abon cha kei a, ho soh kei a hi, anbol lou thei hon hi, hiche hi kakipah lheh jengin, amani chunga hi, abel a, kipa thu kasei hin tin, mipi ho jousen jong, nei kithopi cheh uve ahin, nei ngailu soh kei uvin, nei lungset soh kei uvin, ka kin u hi, keima kin ahi ti tobang nagel uvin, napohsah soh kei uvin. Numei ho ahin, ajinei keinei neosah ahin, ajipa teu ahin, kapute ahin, kapite ahin, chule, hiche lai insung mite ho ahin, Lamka langa insung mite ho ahin, mun jouse a, mun tina, akhohsah lou hung pouvin. Hiche hin keiho hi imat toh, mi kithopi jou hi hi u jongle, mi hon eilungsetna ho hi anasa in, aloupi in, akidang in. Hijeh chun ilungset ho jouse chunga kipa thu kahin sei hin tin. Seisot, kisei le tamtah kisei lou khan tin, jongle phat chu hung kinom me ti ahi a chu, hichan chu hin ngang katin, abana ka u lang sei kit nalai ding ahi jeh chun, eima phat hichan hin chai katin, sei khel ma ngaidam ute. Ngaidam un tin, tunia chua hung khom jouse alen aneo, pachal ahin, haosa ahin, chule upa ho ahin, koi jongle hung ho jouse, nachung uva kakipana nabonchauvin sum salam kahin pe ahi. Tun amasan kin kahoulim masangin Thangsei, ka u Thangsei, tua kanaovin asei, kapite, kapute, kapate hon ana chaina, hiche la chu hin san tin, asah jou tengle phat chomkhat kahin man kit e, tun ama phat kit e. Ama hi chunglang chahsatna um ahi. Hiche sa ding mong mong a hi kakou ahi. Tun ama phat kit e. Mi tampi in ana sem ahin, hiche la kisem ho chu kalungsunga hin chin ding kana nom in. Hichun ken jong pula pala akikai thei lou jeh a chu, ala chu kana chop khom a, akai, tulai ina kai uva hi kana sem, kala bul a kajaosah. Phat chomkhat jou le, phat phat le kala bu hi kashare ji ahi. Hiche hi amau jong hoilanga chen u kithei talou, koi koi angai tapoi tia kana koi lou ahitai. Akai jong kihe talou, ala jong um talou. Tuchung hin amaho hin ahin sei uvin ahile, kana bolna ahin la jong um tapoi, akai jong kahe tapoi kati le, ala chu keihon kakoi nauve ahin ti, ahin thot uvin. Chujouvin ala kimu jongle akai kihe talou kati le, tua houlimpa Thonghokai chun, hoilang kon ham hiche lasa lou pa hi, ala akai dan chu ana he kit. Ama kan kihilsah a. Nikhat na chu, Lemang toh kakihou va, kimuto khalou a, keini chu kimuto kha bep bep ma hi kakihou jing kha nai. Janhi chu kamu bep ma hin Lemang hi. Hichun, Hemsei le Jangkholun in ipi agel hi a. Tulai a chu ngai le ngailou le, aphat dungjui khin jep angai jin. A music agin tu jep angai jin, gin tu louva sa chu seicha um ding itiu ham, kati. Ai kin sei nang kati. Amani Thongkai toh kiphone Thongkai in Kakai abol kit. Chi insung thu a, ahin bol ahin Kakai in jong. Ama khat sum muna ding mong mong abol ahi toh. Kithopina a, ahin bol ahi. Ahet hah in, tua la sim la hen. Pai nu tu hem ta. La sim ho la hi, kavet le, adam hi khat seh um ahi. Ajo a houlimpa Thongkai anu chu. Ma bu dingdoh le ka tiam lou pi lai va. Ot koma. A koma mo tin dingdoh. Am lou le, pe tan tin. Chang li chan ahi. Chang li hi, gur sagi gi a chang li ahi. Ka tui ngai jing a jin pa, kot mul si lang dot nu te chun le ju ngai chan. Lungtup mul khu so louva, lom lou ngai lha na ki ham ka nao Pau Khothang. Jang lei tuni sun sot in kei a lai jon ngai gul chang. Kot mul si lang hung su buru. Mang jil tung lam do chunga ka nao Pau Khothang. Chang ni na. Ka tui ngai lha a ki na. Hulkum kei mun chan lungu amang tung lam li. Ka tui ngai lha ki jong le. Thal u ham bangin hamin ka nao Pau Khothang. Kin ba jong pisa ham tin ka ga vet le. Ka tui ngai ka tung do, ka tui dong lai lha ki hai nu. Lungtup mul khu su louva. Thon thon lou mong ken gam. Te, hung gu sim lha louvin, chi ahil chit ka het lou jong aum in, doh ding ka ti le, doh ding mi chu um talou, nikhat na tua khat seh um ka ti chu. Oh, hilanga, lukhu senpi. Ahin aman jong, alung amol ta. Ala in, adoi, api pen ho chu. Ka tui ngai jing a jin pa ka tui hi nao langin ache in, abangin chalang jong amangin, ahivangin cha chu ven ahi, son akiti le tulang ahi. Hiche khula che pa chu, khosung mi ho, chun le ju ngai chang ho chu, khosung mi ho chu, ahung ding chu dot u hite. Hiti hung dem ta kidotna. Alunggel su louva, thina anei kha hita. Chule, hung kit bou bou, amang tung lam do chunga ti hi, eiho lamgel pa hilouva, phai lampi pa, Kamjong, Ukhrul lampi pa chu asei hi. Anina a chun, ka tui lhakihna, ka tui lhakihna, athina mun chu, mun in kai hen ta, ala sit. Chule, ka tui chu, thi ta jong le, Paothang chu, ka cha ka nao chu, ka naopa chu thi ta jong le. Thalgo ham bangin hamin, ka nao Paothang akiti in, hilai akikel a ihet diu khat chu. Chua asim ho hin, ama chu thi ta jong le, apenpi, Hemsei le Jangkholun chu, ahin til nau hi. Hilai. Gophal bangin ham hon in lang, in chen lou chen, sim hon in tina ahi. Chule, khovah kona hi kipulut ahi, ka het dan in. Kei jong apulah kana jao. Hichea hin, mi khat hin, alunggel a hin, kin ba jong, pisa ham tin ka ga vet le, ka tui ngai, ka tui dong lai lhakih hei mu, lungtup mul khu su lou, athon thon lou mong ken gam. Mi ho, ahunga chu, uicha ham ahi in, thinglhanga chu. Hichea chun, kin jong, sa hung kipu ham tia ka ga vet le, ka tui ka nao Paothang joh chu hung kipu ahi. Lunggel mu su louva, thon thon lou mong ken gam, tun lu jou ta hiu jong le, hiche langa gam khat ana bol nau, Changlei ten gam khat ana bol nau va chu, Kei toh jong hin, kahung a mong kena hu jan kagil lhon ahi. Hiva chu, chen ding ti, ana gon ahi. Amahon aseina uva, hilai chu lu teitei nati u ahi, tuni kilu u ahi. Chang thumna, Tuingai Umang atouna, Tonglam lema Chihaimu, Mangjil, rel gari. Paothang touna gari chu, atouna, achena, chule lampi chu, lampi hilou hi kha ham. Tonglam lema Chihaimu, Mangjil rel gari. Ami Umang tou chi a. Mi hiche gari a chu bus a chu tou chi a. Ichan in nalai lo ham kanao pau hita. Ipi mong mong chun natha ham. Ipi chun nang chu thina napeh ham ti ahi. Achun min thei lou tai intin, tongdon ding la um tapon tin, ham molvei gam le. Athi kon chun, akitoh kha chun, henu, henu, ati dei ding ahi e. Ahinla, ti jongle, hiva chun adonbut ding la um tapon tin. Ham molvei gam le tile, akitoh kha na hi eimi gam ahipon, Tangkhul te ho gam lailung ahi jeh a chu, ham molvei gam le tiu ahi e. Khursin lam banga changsa, chun kom lai tul leng nahi, laiten ngaisang thum. Sangnem pe mang sung dinga, vaikun nahi lou ham o, kanao Paokhothang. Chun kom lai tul leng nahi, nanu koma, che nahi. Chule, in sa dinga, Sangnem pe mang sung dinga, vaikun nahi lou. Hiche Mongken gam langa chu, in sa dinga, che nahi lou. Tui le keh jong tipou te, athi jong tipou te, inaopau chu, vangla jingjin joh ti te, khul gamla tah a che in gel u hite, kilhepna langa hung hitai che. Lhakeh lai dip dam pou hite, athi chu, kaka da tau hite, dip dampi da tau hite, sahlong khang jing hung thou nan ti, thokit nikho teng le. Hichu kisei a le hesoh kei vang kei sangin naho thim uvin. Kisei hilou ol in kisuh dih tauvin lang. Kan dih khel mai thei, kan dih kha mai thei. chun min thei lou tai in ti, kam don ding la um ta pon ti. Amorei gam nei lo. Tusin lam bang a chang sa, chun kom lai to leng na him lai kan nei sang lum. Sang nem te mang song ding a, vai ku na hi lo hai mu. Masapa hi kei a dinga ka go ti de hi. Kum khat ham pat a tah ahi. Achi hi, alai hi aman koi lah lah da ka ngaito, ka koi poi ti, la hi ken ka koi hi. Akai lam bol thei lou, asang sa thei lou. Achi hi pa te ho, nu te ho, pi te ho, ka housepi ho. Ni abol la chu. Tuna kisah lou a, kisei lou a, kibol lou a le, phat dang um talou le ahi, tia chu ma. Kho tanga nahung dei hi ti, chasatna panna, ma ya, genthei tah hung a. Chulanga la hi kisuhtuh a, Jeff-a kai in thep, insung mi hina in simpi hi, simpi jeng, Jeff-a kai jong ka naopa chun ka kipah ahi. Chule tuni hin ka pa thusim jong ahatna natoh phatphat ho jouse bonin, masan in sei tauvin, sei da tauvin. Hiche ka nu hi, ka penna nu hiche hi, Mongkhothing ahi. Ta naosen khat apom hi, hiche hi, chulanga Ngainei lam hi ahi. December lha lim kikah. June, July, July, August a ma ahi khu be ahi. Anaopom hi asen a pat a an tui a an kibah doh ahi. Chu kan sei hitin. Chule Pau Thang thusim jong an sei tauve. Hesuh kei diu ka tahsan e. Thomang hi, ka u Thomang chu amin akijih in, Ngaikimkim akijih in, amani lim hi kimu jou lou ahitai. 75 a potdoh, 75 a chu keiho neocha cha kahi hi. Apotdoh pansa, tuni chan a hi kimu mu talou, kum 48 tuni a lhinna ahi. Hiche ahin, ajouvin lampen a kongam thona in seitan, khulanga kikom lhonin, tuhin abeitai, sa in athattai ti thusim chu aman eiseipeh ahi. Ahinla tu chunga hiche songdoh kin kahin bol uva hin, ka nao, kei ka dammo in, ka nao Langlun hi phone bol a ka ngansi. Ka tute ho, u te ho, insung mi ho, kou thei jouse na kou le hi ka kousah ahi. Hiche hi ka pute ho jong phone abol in, Lamka ka che ni in, lekha che postal ho semin ka che chun, postal ka sei hin, banner sema ka che chun, ka pu Demthun koma ka lut pan ahile, lekha aven, U Thomang in na jaosah tam ti hi nge kati ahi. Chomkhat pi chu hiche hi, chomkhat ati mo, aseidoh peh poi. Khongai lai ding, adamna lai ding dan ni se, ipi ti ham le pu kati a. Ima anung sei kit tapoi. Ajou teng le, ka pu, api na pi, ka pu Jangpao ahung in, ajou le ama, thusim ama nia khat ni sei le ka, ti chu ka nom in. Ama hi, aphat sa a chalanga, akhului lang phungtha, kol toh kigamgi, chua hi ama che jing ahi. Ama hi khatvei athi a hung kithang a, ka neo lai hin, ka pa neo in, eiho le hin, ka ti bung hon in. Maokot kajon lhon in, Maokot chingsang la, Haosapu Kup min, lekha khat eijihpeh lhon in, ju kakipoh lhon a. Hoimulen khopi sunga, eimi, in 100 lam achengin, ijeh a chun amaho chingsang haosa khat inei uvin, ama koma chu kache lhon a le, ama pat a einung sol lhon a. Keihon mo po tang kate, keihon hol man ta, kahung kile lhon. Christmas laitah in pasal khat ahin sol in, adam nai, ti chu thu eihung thot in. Hiche jou kalse hi kin mu talou ahi. 2012 kum chun kapu te ho sepai pang khat ahungin. Phai a kakikhun, ama jong damlou a hung, KCC hospital a kijen a hung ahi. Chavang lai le hungin, sum hung kipoh nam bha in, kei toh cheng tete ama, Kolnang sepai pang pension ahi. Ahi chu kanga ahile. Aji ang, aphat ahung lhin kah na ama thi kit tan ahile. Akalse nungse talou tuni tabang a, tuni chan gei nungse talou, tuni ahi. Alhan sum bol ahi, tia chu kahin sei ahi. Tua, la hin kibol den, la hin kisa a, ka u Paothang hi ahile. Ka kho uva jong alhan sum kado ahi tan ahi. Sil khat alhan sum kado sa ahi. Ahivangin, kalungthim anom pon. Alhan mol apang lam, lamlen laitah hi atahsa kivui a. Suche toche ngah mun laitah hi alhan sum kido ahi. Alhan sum kido jong JCB in asuhmong, akivuina jong asuhmong, lamlen. Na kisim tua, kan dalhah nom a, na kahon asim chu. Hijeh chun nop kasah lou. Ahin chule ka u te ho khat jong, khat vila chun, jan ha chun asei kit un. Alhan kisem ni, akisem ni jan chun. In nasah uva ahile, amun mama sa, amun chu mama sa, thu asei. Alhan sung chu akiloi le, akivuina chunga chun, sem in ti, kalah hi kei se. Alhan mun sung ma kilo chu, ama jong hi lunglhai lou ham, tia chu kana lah hi. Hichu ahi. Kisei le tampi sei thei ding ahi. Hiche, kapenna nu, kanu, naote ho, kapu le kapite ho, ahung changse, eihung dinpi ti diu. Ho chule kapite ho ahung ding u. Hiche hi, kapenna te ho hi, nunga, changse ahi. Tunia hi, vai gei thima hung thum ahi. Gamla in. Kapu Paolangam te hi, Mission Compound nui, Muhoi a hu che lai hi. Hichu ahi. Chule, hiche, Ngaitinkim aneo pen hi ahile, kum 2, kum 3 alhin a thi ahin, hiche kanu thahnu cha ahi. Hiche va alhin hiche hi. Ama hin cha numei khat seh seh ahin a, kum 3 alhin a thi ahi. Kan tamnu, ama toh kikop jing, kha lha a kikop jing. Hiche nu chu dammo a, aphat seh a, hiche pi a kapi pi hung hingdoh jiji ahi. Nilhah khat hin, hiche keiho Ngaitinkim hin, ama koma che lou chu, khohsahna kiphin in. Ka jing le lhep bi ti, ju ahipoi. Phat a kanu na lungdon man a pui. Ajan tu hon, ahung nunglhun chu ama dammo kipat, khat nu dam pei jing. Ani ni, ani thum nia ama thi ahitan ahi. Hichu kahin sei doh nom e. Hiti lou le, che hon lou hile dam ding ahi. Hichu kahin sei doh nom e. Hichu hin tin. Achu ama jong hi alhan sung kido lou, dang khat cha alhan sung kido lou. Ka u Paothang seh seh ahin ahivang a chu tua kahin sei chu. Kholanga kibol chu, kholanga kisuse hijong le, eileng kisei talou ding, u nao jong he talou ding, koima jong mu talou ding, kati a, chulai a hi, amin kajaosah ahi. Tun chu van song thum akitun e. Hiche langa apamnung aneo kho hile, Ngainei lam ahi. Chulai a alhan, kisem alhan akivuina um ahi jeh a chu, alhan manna lou dinga chu chunga tun dinga kabol ahi. Ajeh kana van sei tan, alhunna te ho, phatecha kadoh a, an bol tauve ti, order kajah phat na chu kabol ahi. Ina mi, inaonu jong le, kimo bol ngam lou ahi. Chule hilanga, Ahung pam nu hi ahile, kanu thahnu ahi. Alhan chuva chu hi, um ja chu chuva hi dinga tun da kabol hi. Abon chu keiva chu chi sung alina kho amin jao sul kai tai. Ijao gom chetna dinga chu kasim ahi. Chu ahi. Hichu hin tin. Paothomang thusim hi, lu le kapu Jangpao in asei thei a le pho kan sei kit le, ti chu kati, kati jin. Adang jong ha sei da tau tin. Amaho chungchanga, thusim kasei nom chu chan chu hin tin. Chule, keiho hi, pasal lhasam mi pung lou te kahi ve. Tun kanao Thongkai le kei jong hi, khang thum kai ta ve keini kah a hi. Ahivang chu mi kapun lou jeh chu kikhen thei lou. Masang la te so thusei hile. Akihol ni jong hi akicheng thei kei ta ve. Ahivang a chu ta hi insung khat kikhen thei lou a kom. Tun kapa tenin keipa le tua Thongkai pa ucha ahi. Pasal ni cha lha chu tua hi pasal mi thum bou kaum la kin ahi. Alhahsam la no chu. Mi dangin mi khen cha sagi nga le u. Lhompi na li ani hin. Apa tenin chun tua hi adam hi mi thum bou kaum ahi. Keipa te hi pasal nga ahi. Pasal nga lah a hi tu kapa, kapina pa hi. Thusei thei lou ham, aham ti. Ami mo pina ma hi dam ahi. Abol thei lekha sim ho, athim ho jouse thi jou kei ahi. Ti chu kasei lou nom tun. Kapa le kanu, minpi ho changse koi koi na um uvam. Na um uva le hung un lang, napi le napu te ho. Pahpehna hi, hin piu le chu phan ti. Mamindal, koya nam ham, lo ta. Tua hi changse hi, kanu le kapa adam laiya, bosal khat atha a, thana ani, khom abolpi ahi tauve ne. Hijeh chun tuna hi ima, kinei le kabol, thilpeh kabol le ahin, kanei le, kabui hon jeh chun tuna thilpeh ma kibol, kabolpi hon lou ahi ti chu ahi. Hijeh chun naote ho, changse, nopmo nasah lou diu, nalhaset lou diu ahin. Napi le napu nadam laiya, an neh khom nabolpi uva, pon khat khat nasilpi uva. Hichu ingansei u ahitai ti chu ihet diu ahi. Chuhin tin, tun abanin, khosunga hi bui le hasat pumpuma ihung. Tun abanin, pute ho, ilang, nani nu le nagangpau le na u te ho, na nao te ho, hetjing na dingin, Pu Jangpau le Pu Paojanam, hung hanam, Vahsinun, hun khat khat hung kila hung na jing phan ti, Pu Jangpau hung. Abana, Pu Paojanam. Sa. Abanin, hiche tu chunga laiya song ikhenpi pau, Paulim. Hung le jin pa, hung, va sing pun. Sikhar, sikhar hung tha ti da. Hung silpi apan ti. Na an. Ama hi sum. Chule, tu sunga insung mi jong le, lasa dinga, ka kong, ka naopa, ama jong tom ngai tah na hung in, hung jin ka kipah uvin. Kipana, lekha bom khan kilah le khan ti. U Thangsei jong, na jong hung han jong. Iti ne ke ba na thau diu ham, se ba na thau na chan khom diu he. Ahung jouse, pangkut kiva hung louva. Lekha khat nan chai soh kei, pon chai loi, bel chai loi, lam soh kei uvin. Aneo pina chini, vongnoi chai geiya nang um uvin. Ahung jouse chunga hin, adih dih in, kakipana avel vel a, nachunga kahin phon kit e. Hichu hin tin, ipi jong le seikhel, molkhel ama jong le. Ajou le kabe pa um nalai jin. Kei sang jong ahen jeh uvin, gin jong alen jeh uvin. Ama jong hin khom soh kei le, khom soh kei thei nante ti katahsan ahi. Chule, lekha khat jou a khat aseidoh in. Agop jong hi kei gop ahi tin. Asei le pon kahin kisil bom hon kahung kilom jep hon e. Kani ho to. Kakigop ni hon sang hoi jo le kakilom hon e. Kakipah e, kaphatsan tante. Amasapen pen in, amol limsa ho, gelkhohna le ngailutna jal a, Hemsei le anaopa, a insung mite hon, hitobang program ho gonggalna ahin nei uva. Jin le vei a pastor ho hiuvin, tuna lasa hung pang ho hin, a department kisei le tam behseh intin, sah le langa haosa ho hiuvin, mipi ho, angailut chang ahin kou khom a, hiche mol limsa ho avel a geldohna. Mithi masa ho eihon Kuki hon Black Day iti uvin iman man bang uva tunia hi avel a geldohna, athusim seina dinga hitobang a program ahin gongdoh uva, Pathen lungsetna le khotona ichan uva, angailu ho jouse, ihung ho jouse, amimal in mipu hi nan chibai kabol jou pon. Hijong kihethem pouvin. Hijongle, ho jouse thakhel chun, kaloi ho jouse thakhel in, ahung ho jouse jana le ngailutna chibai kahin bol jou kei le hi. Pathen aphan, Pathen mi lungsetna kimkeh anei pon. Pathen hin athutep thon ngailou ahi. Tunia ihetsasa hijongle, leiset a hi mihem hin thina hi ana um ta hile, mihing ho dinga gentheina pentah hi kha ding ahi. Ivaichat uva genthei thil chu, hin Pathen thutep chu ahinkho phat tepsa ana pai jeh a, hitobang a chu ihinkho hi amasa loi, nukhah loi ana um kha hin, hiche insung a hin Pathen thutep dungjui tiu te, vangset ji ti jong seipou te. Hichun thilha kibang pon, thalchang a thiloi kium in, hema thiloi kium in, gari accident a thiloi kium in, chi chom chom tampi aum in ahi. Hinla, hiche jouse chu leiset chunga um ding mong ahi. Hichun tuni hin i program hin gonna uva hin, naote hon phone in bol in ahin sei uvin ahile, Anikho tarik 5 ahin tiuvin. Ahun aphat jong kahe thei pon. Hia chun a program asem lou ham, ipi ti ham. Hin photchen uvin kati le, katute vanga hi phone kati la thei lou khat vam kei chu. Kiphone thei talou. Anikho phat thil ho jouse chu kigonggal na chu imacha kihethem thei talou. Kigotna imacha kinei thei lou khat in aumin. Chuphat chun program hi, Pau Hemsei ahungin, program chu ahung thah lut tai. Akin kin ahin pe thei lou uva le, WhatsApp ahin thot uvo, kati le ahin thot uvo. Chua chu kahin mu a. Chua chu hung kigonggal bep kahiuvin. Jan ha chu kin kin a in kalhun le kin kin a hung kigong uva hung lhai kahiuvin. Kangaito tampi aumin, kathilgon tampi aumin. Katute ho, kanite ho, kagangte ho hi ana thi vangin athi ding khun khat jong kadal lut jou poi. Tuchung vang hi boina hahsatna ijat um jongle kadal lut lou ahile hithei lou ding ahi. Kanite ho kilah uvin, abanin, aji ding uva thum gei jong kape thei pouvin, tuna hi kache lou ahile themmo kachat mong mong re ta. Hoi hi jong nang kalim kamel lah a hung kai. Imacha kahin sei jou poi. Hin, kaseidoh nom khat chu. Kagangpau hin, kanite ho hin, naote ho hin, dangdang ho jouse chanchin, condition, umdan. Abonchan, asei masa ho ngen sei dan katin. Asei khel u jongle amahon mo kipoh uvin tin. Asei dih u jongle amaho hamphatna hi mai in tin. Khuti tan tin, phat asot tan. Hichun, neocha khat athina u ahi jeh chun gasei jeng leng. Gangpau, loi khat dinga ipu hin tin, loi khat dinga ipau hin tin. Pu Lhunkhomang hi, mi phatah, mi kitah tah ahi ti chu in seidoh tauvin. Ama tabanga phatna lama hi, vetton thei, vetjui thei hi kihahsa thim dingin kaginchat. Kanaonu Kolhahni hin kasei khat aumin. Ama hi hoiya ji nei ding ham tile, haosapu ji dinga hi che ding ahitai. Kanaonu jong hi mi phatah, mi chonnem tah khat ahin. Mipi lah chun houlim in pe phat uvin kanaonu hi apha behseh in aha phet poi katile, mi jousen akhut a beng in nuisat. Hin thil ho jouse hi tulai up to date ti dan a, haosa khat ji ding chu ahung phal jong ngai ji. Hiho chu kisuhphal jou ponte, ti dan langa kasei thim ahi. Hichu hin, chule, nahin sei sei uvin ipi a chu ji anei ham ti hi, nahon nana het lou vanga gu a gala pute hin kana het thim u khat ahi. Phat khat teng le, iniu Mongkholing hi hung thin tin, khuche jou phat le gangpau hin jitha khat in hol in tin, abaisan na koipeh u ta, hiu te ta hi kana gon uva. Mongkholing lhingdom ti ding ahi ta. Gangpau kathim seipeh u la nabol ta ke. Kanite ho, kagangte ho chungchanga chomlam tah kaseidoh nom chan chu ahi. Chubana, kahin seidoh nom khat chu tu chunga Hemsei le Jangkholun, Thongkai, Thongkai jong hi keiho langa chu kana kouna Tokai kati jiu. Keiho lang Ukhrul pau khat chu hiu jep ji. Thongkai jong hi mi ngailu tah, mi pontho tah, mi kitah tah ahin. Ama hi achip thim in. Min naloi a, nalo tah mo ati jongle seidoh ngam lou. Kona la api ding dan dan. Pathen lungsetna chang un, tun kavet vet na hile, ahinna tatuh in, akhoh le jou le haosapu hung hi mai thei. Kakipah lheh jeng, chomlam lama kahin sei. Ani channa katute ho lah hi kavet kit le Hemsei le Jangkholun hi. Miho lah a jong ipi ham khat a kalhei lele helou. Mi kitah tah hinkho manga khosa in chen lou chen ngailu ana hi in. Agollhenna hi asot behseh in. KCC te pao a chu KCK. Atiuvin chua lamkai a pan lele jong hi Silver Jubilee anga leu hi. Kot sa le jeng in kitahna hin kon mangin. Hiche kitahna dungjui chun kavet na le gollhang hen ta ana hi vang chun. Numei phatah, numei melhoi tah, ji phatah ana kimu in, amel. Ama jong hi mi melhoi hin katute ho jouse. Hongkai hin tuna hung jao gasei lang. Mi chom dang seina tange tame. Jangkholun hin hemsei hin. Amel u jong hoi thei in, amai u jong phat mel apouvin, kavet le kakipah tan. Ama vang phep khat vom hiu hiu le na. Ti ko le sumo hiu. Mi phat sei le sim si nong pi te te. Hitabang, anu apate ho ngainatna le, asopi ho ngainatna, hitabang program ahin gong gal uva hiche ahin bol doh, hi mi jousen kibol jou poi. Ijeh inem tia ahile, apat pala na bol, bol ta khonung keiya thilung kibol hi. Kaninu Haothi ho hi vet na ahile, 30 years above la hung hitan ahi. Hiche geldohna thah beh ahin nei. Kavet le pachatna sangtah kahin pe ahi. Tunin, athusim isei uvin, ahinkho thusim isei uvin. Hiche ho lah a hin alim jong mel jong kitahdoh in, amau hi kitahna lhingsehna, chonphatna lhingsehna, chon ahiuvin. Ahivangin, hamset umna pen chu gari accident ho jong kakoi poi. Mi upa penpen i custom uva inpi ngah ding le vaihom ding pa kimu thei lou hin na kasa. Tuna da doi lou na cham lou hel in hemsetna kipu jing ken apo ding pa hi hoiya ham ti tuni chan geiya kihol mo ke. Ama vang thusoh kana jah dungjuiyin. Ama hi ajouvin Ngamthong ho loi jong ahin sei, koi jong ahin sei uvin. Ahung jap, ahung jong chun kahe in, ka in uva ahung lhung pa in achen bol ma gam alut in. Kasin gam chan gei hel chu kahe. 1979. Tilamin gollhang phat khat hi kasin gam a kisolna ahin kanaopa jong ana jaovin. Mi 40 val ana hiuvin. Chulai lah chun kasin a hi agalut nau ahin adang sei dang. Hiche sopi u le nao, tu le cha hina khat chun, nupa tu cha hina khat chun, ama hin ahin hedoh in, adoh ahile chanchin thu chu tampi jong chu asei nau. Ahivangin aman adehset a asei chu, eihon ihol momo vang uvin, kasin gam a hin eihon imacha ikoi lou vang uvin, kasin hi independent hilou ahi. Ahivanga chu Burma gam a hi kasin gam hi atum beh a kipo uva. Independent tah ima hi hing ahi. Hiche laiya chun ipi apanmun, ipi apeh uvem tia le intelligence officer a hap uve ti. Lentah in akutung tauvin apansah tauvin thanei tah in amu. Eihon ham lou che chu, pao lou che chu. Mihem hinkho hi kikhel jin, ivaipoh dungjuiya, i title dungjuiya khun na kitong ji tho dan hi le kilom. Hichun jatah tun tan an nei uvin ahi. In lama nahung lou ding ham kati le. Hung thei pong kate, ipi jongle phat chomkhat kikhung a intin, hung kigel ing katin. Hung nange ati le. Ahile amaho hi, hitia hi business ahiloule, gajin maimai a hung hile, hung che taute ti thei ding ahiuvin. Tulai pauvin kisei le, thingnoi mi dan a chu che jiu a chu mi pui thei lou. Hia chung kikhan khai. Ahung lun, anung che lam kit lam teng ule phatea thu lha a, hin puidoh sah teitei kasom ahin. Ipi ham vangset umtah chun ama hi, aga nung pan thei lou phat, alunglut thei lou phat chun, hichun thil ho jouse hi achih chai kihe thei lou phat ahi. Hin tunia hi athi ho songdohna kin a hi tampin complain jong anei maithei u ahi. Tampin jong nopmo asah maithei ahi. Tampin jong ihet thei lou maithei. Ahin kagel a chun chomlam lama gasei dingin athi ahina hijongle asong chu domo hipoi kati hin. Ana hin jongle kipa um sala. Nikhat le thi thotho le song kilo. Apuna bol doh chu pha jeng lo. Hiche hi gamlhai phat in kihettona information um thei tapon tuni chan geiya hi ilungkham u ahi. Athi jongle hiche ama geldohna ngapohnatna ibol mai intin, ahin jongle kipana sangpen a ibolpiu. Damlai songdoh ti dan a chu aman aman kilah ding mai intin. Hichu khat ahitan, tuni hin, kei jong kahung ngal a le kati le, bol ding tin tampi kanei in. Katute hijeh in, ahin tuni program a hi thil toh ding bol ding hi tampi nei jong lang. Mipi lah a, hung hahsa dingin kahen, hung boi dingin kahen, kasagoh keiva chu, kasei ma banga chu kamel beh gal a ingata, thi dal a kan dal, ti ase hon. Thi dal a kan dal ahi ti banga chu kahin dal tho jeng. Tuin ipi hijongle, thil thu jong tampi sei thei umin, phondoh thei jong umin tin, hijongle achehchai seisei jong lang phat jong akino thim tan, keiho hi kadam ule, pung 3 masanga hi in lhun teitei ding ti program hi kadei uvin, kaloi ho jong aboiyin, kei jong kaboiyin, chua chu del lut teitei kasom ahi. Hijongle chilang chu, kiti koi tau hitin. Hichun pute phat ho hi, ahung kichai chai ahile, ahung ho jouse le, in neite hiuvin, atu abe, lamkai ho hiuvin, nabonchauva, ani ni hetthempi diuvin jong kahin temun, ka program kachai chai ule, keiho hung kipat tauvinge ti chu, kahung taona joh hi mai intin, hiche pum masang chun, tunin katute ho umchengse, hitobang nu le pa sopi laijon ho, gelna le pohnatna ineina hoa kakipana khat chu ipi kit ham tia le, hin seibe jep nge. Hiche program nahin gol uva, ahitia jong, ana kiumsa kingailut tah a ana kium a, amel kimu kha talou, kimu khom thei talou. Ahile, gal le tol jeh a, tunia, heso chungchang, thi chungchang a la isahpi u, Thangsei, phalbi nilhum ko le golngai koma um a kichim poi ti. Hiche bang chu ni eiho jong, kingai ngai jongle, ihun aphat a jil lou phat in kidalhah kikhen diu mai intin. Ama jong igol pangai tah kana nei a, aman jong ina nei a kileng khom ahin. Chule thong le chilanga ho toh adang dang ho jouse jong ikiheuvin, nomai kihou kha lou ahin, tunin imel u jong akimu jal in jong, ngailutna jal a nahung che u jal uvin jong kakipah in ahi. Hichu intin tuin, katute ho thilpeh ding dang imacha kanei poi. Bol ding imacha kanei poi. Amavang, katute phattheibohna khat nei ing katin. Mipi lah a hitin nopmo neisahpi hih uvin lang. Amaho setvetna ti ding mai intin, kipa vetsahna ti ding ham tabang lolhinna thupi tah a sem ding kipa vetsahna jong mai intin, pon khat khat hin silpeh ing katin. Hichu kaloinu hung in lang, Hemsei le Janglun naloinu cheh hon hin kipui in lang, ahoi ahoi lou ivet kit diu ahi. Kapon sil u jong hi, min a jah kha behseh lou, lamdang tah a ngailut vetsahna a, a eng kan choi uva. Asen a vom ho kihel hen lang ila, jou la u chon an kichu kan te kati u. A colour kibang chet choi teitei angai kati hi. Pon hin silpeh hon ing katin, phat chomcha taona phattheiboh ing katin, ka program achai nai tante. bang a kan mang nge o. Nopmo sah pong te. Pa Pathen mi ngailutna le Lhagao Theng kithopina, tu le tonsot kumkho a Pakai nangman nahin mapui a, Pakai a insung mi anu apa ngaitan dalha, naonau ngaitan dalha jongle, hicheng se ho hi tuni a tahsa mel a kakimuto thei uva, nu le pa ngaicheng ho jouse geldohna hiche program ahin gondoh theinau thaneina le lunggel themna nei le gou nana vangboh jal in kakipatna min loupi kathangvah ahi. Makhoa jong hiche bu sanga hoijo le phajo a, cha le naote ho ahin hin thei uva, Pakai nangma in amaho insunga phattheiboh jing lang panpi jing in lang, anatoh anathamna jouse uva Pakai lungmonna Lhagao Theng in umpi in lang lolhinna pe jing ding jong bang. Damtheina pe, cha le naote vang le hampoh in lang, insunga lungmonna le chamna leng hen lang, gou man tamtah napeh ho lah a jong tuni a mipi lah a kadindohsah thei ngai bang u hin chate ho jong chihna le hetthem theina nangman hin tung kit dingin jong Pakai nakoma katao ahi. Thumkhel nei ngaidam un lang kathum phat phat te eibohpi diuvin Nazareth Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Ache khom jouse le, houbung mipite le insung mipi ho, insung tute ho, Pathen in damna phat pha le phat noi eipeh jeh uvin hitobang phat pha eimusah u Pathen ahiuvin, Pathen loupina chang hen. Phat hi asot tan, hijongle ken chomcha kasei ding ahi bouvin. Hichun tuni hin, ahiuvin, mi ni ahung dindohna jong chu ajeh chu ihesoh kei tauvin. Ajeh chu, tunia hi, Hemsei le Janglun, Pathen in phatthei aboh a, damna le ahilouleh nei le gou lamtheina Pathen in tha le vang apeh hon jin, tunia vannoi leiset a mi tampi in anu apa lhansong doh joulou mi tampi aumin, hichun amani hitobang, anu teni ahin, apa ahin, asopi cheng songdohna phat anei thei hon jeh in Pathen in achunga na phattheina tamtah in Pathen phatthei boh hen. Hichun tuni hin, Jangpao umna sanga chu kei umna hi gamla chu kit ahi. Ahile program jong hi seima bang uvin program hi akibu pon. Keini kakihou jong a program chu kiche hin, hichun jan la hi, kei jong hi in a hi jan a kahung lhun ahi bou hin. Ahile thil hi asuh asa um thei pon. Ahivangin tute nala set lou diu ahi ti kasei doh nom khat chu. Ache adang ho chu isei soh tauvin. Nala set lou diu ahi kati chu, kani athi ni hin in kouvin, kahung in. Ahile, alung chu kahin lap tapouvin. Hijongle la, kei chu naote ho toh kahung in, naote ho anung che tauvin, kei kajan gim. Hiche ni jong chun, kalunga mangmo khat hi aumin. Hiche ni chun, tute hon jong, kani min in pon jong neisilpeh tauvin. Jingkah in, ahung kithou doh na le, an ne ding ahin tiuvin, neo lam tunia hung lou dan ahi. Neo lam hin an kong ahin simin. Kagang hi, an ahin thupi uvin ahile. An thi, athu nauva chun, kagang hin kei jong hi Senpui ti hin, kapate ho, kanute ho hin Senpui ti hin. Kagang hin Senpu, nani umlou a an iti kaneh dam atin. Ajing Jesu na le, kei jong ka Jesu na an ne lou in ka um. Hiche nia kasei doh pen chu, Hemsei ho koma hin. Sei, napa hi athi ni le, nin kou teitei diu ahi. Nanu alung in lap hijongleng napa athi ni le nin kou diu alung kahin lap teitei na ding nin hil diu ahi kati. Ahile kagang athi ni hin, kalungthim a tuchan geiya kalung anop lou jeh a chu kahin seidoh ding bou ahi. Kagang thi ni hin, thong kai a hung in. Ama tah hung in phone in jong hung seipon. Kin nei ting te na ka um in. He pu, ka pa thi tai ahung tin. Hiche ni chun hung ding ka kigon le ipi ham boina khoh tah khat ka nei in ka hung jou pon. Ahile khonung in ka gang thi hi khatvei beh thi gal in che leng ti hi ka lunga ka gel le hin. Phat ni a um thei pon, chujouvin la lam in i dalha kit uvin. Ahile, abana, CC te hi, gari a vangsetna toh kit uvin. Hiche hi ka ngaito le tuchan gei a hi, tute koma hichan vangset genthei thoh tauva. Kiche ti hi ken jong ka kigel a kai le nom ka sa poi. Ahile, hichun tuni a hi, hung lou ding hi, kei le kei jong, nom ka sah talou jeh a chu ka hung e ti chu ka seidoh nom jeh a kan sei ahi. Hichun tuni hin ipi jongle, tute ho na lhaset lou diu ahin, Pathen in phatthei naboh hen lang, tu le chate ho damthei uvin lang, inchen khosahna jong, i sei ma uvin Pathen in ajat jat phatthei naboh uvin tin u le nao, genthei chaga nelou chalou ho tuin, hinkho mang uvin ti jong chu kan phongdoh nom ahin, hichun phat jong asot tan, ipi te jongle, tunia hi, keini jong, ima jong kanei hon pon, ahivangin, kin tang kigong doh ahi chun, Janglun le Hemsi hung hon in lang, tute na damthei na diu le aphina tabang in, pon khat khat na kisilpi hon hen u ti chu kan phongdoh nom ahin. Hichu phat na sot phat le thusei jong ahin. Hichun Hemsi le Janglun hung dingdoh le chun phante. Ka loinun pon chu hin chan nang. Na nupa pa na din jo sa uvin bui hui sa e, ken khat khat kou tang. Yo, kei phat chan chu in tun, pute hin ala, Pathen henga taona jong jangpao mang tan. Ama chapang jo jong le amasa anu kha adungjui a chu kahung kilha hon ahin. Kei masa lang kasei jo jep thei dingin, kanu kha phat in, phat ason keima phat chan chu tante kakipah e khinam. Sei gilam le Pathen min kingaidam taute. Jingkah a, ilanga ti dan sei. Kona mu, kamu, hia kamu lou ham kati. Kona lou a, hung da ta na tin. Chicken chole ti kahung da ham katin katapa. Bola, lam dung ane sei pi lou ham katin. Tuni na dia dia kanao thong kai le. Sei boy. Nam na din, nam no na hung dung ham kata boy. Kakai hung dung ta. Sei boy na hung dung o. Sei boy, nam lou ham. Alu a tu hung lu na, hung lou tante. Kakipah e boy tu ta. Kadin sa nom no ni. Iva thu kasei ding lam hi sei boy na hi le in pu hi ya ta. Ati jong hin. Ama ding tu. Ko ku ma ku ve ke pe phat chom kani pil kati le. Asei nom lou a tu ni mei thu sei la lou a koi dan u tu. Aho min ko le na lim bil du. Ate le na lim me ta ma tam hu. Iti ti mi pin ni da kan sei kakipah e. Chate naote ho. Ken sung ho hi. Mesi sa china khangdong ta ta china ni. Nute ho, pate ho, pu dong hi ko ni kimang ding ken. Ahivang ite ho ti gel a le, tun sang mi di lai pui mang ding ahi. Jangkholen thi in kum 4 kakap in. Akun li hin kon in Thenjol a Kembol a ipuidoh uvin. Lam kasuh jong le lam jot thei lou, lam suh guitar, lam tou kal lou, keng khat hi kahin. Kakum suh la katha tol, kiche ngam lou. U Thangphu ni kai, ajo jo na sas ati. Iti te hung lung a kati le, ipi nasei hon hung kati. Kati suh, kahung kigel ta tu. Ilanga ni kei teng lang tong lang, kalhun kum vin, khosung mi hon. Ni thum ni li, en chang choi pi, en me, chang hu mi peu le. Hing kati ni, lam jot thei lou chu va na, natoh kakivah ding, kathi ding ati, kahung kigel la, kapah chunga kahung kipah lou ta tu. Hallelujah, Pathen kathangvah nahi. Hiche chu, Jangkholen chapa Pu Lidou chu le, hiche chu sun le jan hi bou chu kipum nai sa lou chu. Ahivang Pathen in mihem alung alhep teng le, itobang ngai thil loupi ahi. Hiche chun kapohkitna jouse ahung pen Pathen kathangvah nahi. Tuna va kahin katapa kakai che. Mai le an hung oi ti. Ahivang a. Kapau dam lai chun tunin thu khat sei nge, insung mite ho. Kin le dong ngam phat le, lekha kam soh kei ding, kapau a kin thi tha kin. Tuna katapa le keima chang kam kitan. Tuna jong lekha mu ham mu lou ham. Ikihesah lou ahi. Insung mi chu Jangkholen pan kapa vin iti nase. Thongkai te, Hemlun te, Hiva te hi, ipi tam. Hichang hi bou khat insung khat hi ve atin. Ani sei ding, kei jong kani sumil thei pon. Tunin, minu kahina hung dingdoh kai bou ve. Kei jong langga mi hung nung hung nung pha tapon katin, itia vale thei jong kai tapon ahi a. Jong la kakipah vasan. Kachapa le kamonun. Kakai na koi koi na kithopi uva, hiti. Mi nga songdohna nabol doh ho hi. Thilpha ahi. Kakipapina kaphon ahi. Tuni ni bola, thilpul doh isei sei u ham. Thilpul doh isei talou ding kei kakigel chu. Kahung kipah doh ahi kakigel chu. Jangkholen jong vangam lut ding. Ti hi kagel doh la kakipah chu. Adeh chu, independent tha ahi ni kem kibol le. Apa hung thin katupa kum li khat, kum nga khat athin. Amaho thum hi vangam lut da kakineppi ahi. Apa jong ani peng tha. Athi puli ding na lou ding uva hing ta sun hin. Vangam lutna ding. Jesu Christa kisan loi ta ngai a. Athu mong mong a phat le nikho kino behseh ta. Tama bana kum 30 nei pi tu ding ham, kum kitu nei pi tu ding ham, hi pouve. I gam sunga kino mama ta, Pathen gam a kino mama ta. Hijeh chun, hichang bou chu kasei doh nom a kahung kin toh ahin. Nasam mi jong kai poi, kachapa kakai khun. In ni sat ding ahi. Kapa ka ta pen na bana, pulanga pa na bana kakai pa hin. Tun ni model a ngam nalai. Ka kamchang a sei lang ding ne ti lou la, ala tang a kan. Kigin lou ka phan hung lung ding, tahsan det tan ngai. Aman a mite ko, ko mite na chu kipana chungnung hi ding ati. Aman a mite puito tin le nang da kipana nam. Ti a, a thu tang va sa chum kan sa de. Pakai Christa chu ahung teng le, mi jousen ama amu cheh ding, koiman achonset asel thei lou hel ding. Mi chonse te kisin ding. Khang un chonsena kon thoun malam nouvin, sopi natonsot munna phaten hinam. Na Pakai hung teng kipana hinan. Kigin lou kah a phat hung lhung ding, tahsan det tah in ama ngah in, aman amite apuito ni teng le, hichu kipana chungnung hi ding. Khang un Tonsel a kon tho un malam nouvin, sopi na tonsot mun a phaten hinam. Na Pakai hung teng kipana hinantem. Hiche thu hi sermon la sot ding ahi na thuchang kicheh tah. Tahin lai chunga kingaito phat na hin, dapchal nikho teng le michonse hon kisihna chung uva hatoh u, michonpha ho Pakai pui to teng hiche hi thu thum tu kom ahi. Ka la in ka ngaito in, ka houbung sung uva ka sasa jui in. La kisemna jong loupi dan, loupi tan ka ngaito in, ka kipah behseh in Pathen ka thangvah in, chuti tah ka sei kit un Pathen ngaidam ta. Uvin, Pathen in phatthei eiboh uvin. Kho phatah Pathen phattheibohna ichan jal un, i Pau Pathen thangvah kape masa ute. Kipa um kasah in tunin, hiche insunga kona ngailut tah a akihetsah jouse le, chule sa le lhanga u le nao, aphachan in, abana pi le pu te jong,